Natural Samoa water, the taste of nature. Tata utapwa yatu letu. Se usuma si tata upesi famre. Ile atu. So
se o tātou te tālu. Ua vivi I atu lau whanau ia te oe le atua lo mātou tamai le nei tae au. Wa oe lava o le atua o le alofa lava ia. Se atua ina whamaoni I lau whanau. Wa ua mātou waia le nei tae au fou le urufale fia mai o lau Palemene. Ina ua mawai malolonga o le pongi sa o le pongi. Sa ili ai so mātou malos, e whātino ai o mātou tiu te mavala awina le li e. Mātou whāwhitai atu lau tau singa ia I mātou. Vi ia lau a fio I mea uma ua e whaia. Mātou wa ia fo I le nei tae au suinga o le tau. O ata la fo ia e te le tu la fo ina lau whanau le nei Palemene maloa tunu. Awa oe o le atua. Pule au le langi ma le lalo langi. Mātou whawhitai atu mea uma I le malosi o le tino, le mawhau ma le anganga le li ia wa e fua I mai ia I mātou. Sili la mātou whawhitai le whaonatanga na saunia lo walo pele o Iesu. Ua mawhai ai le li ia o na tutu mau I mātou mo mātou taritonu atu ia te oe le tuola mātou tama. Te leo mātou whale tonu, mātou tangata taito tasi. O mātou o lau Palemene le li ie le ato o toe lau sila whangati. Lo watu nuu, ma I mātou o tai. Ie e whaamamaina I mātou ni o mātou whale tonu. Mātou uru whale mai le li ie. A wao mātou whaiva le li ie se manuia o mātou atu nuu o Samoa. A inga taito tasi le li ie. Lufi ina o le tamau a inga o lou atu nuu le li ie. Ai maise o le mātou whaatu la fono ina le li ie o mātou tangata ina I o mātou maua le ola fia. File mu, fo I atu le vi inga I lau a fio. La mātou ngā luenga I le ne yaso fofonga whetalai lau a fio le li ie ia I mātou. Le ai se atoa ia I mātou se ilonga mātou te fesili le anganga pa ia o lau a fio. Ta I tolua ina I mātou. Ono le suafa manu malo o Iesu le lima le whaola ua mātou vala au atuai. Amen. Whaftai. O te whasisi latu, ua amatalia nei tawanmanga, a le whono au whaitu la whono. Tusi whamaunia o le filifilia. Whatautoina o suis whono fou o le Palemene. Tusa ai mai a inga o le whai upu walus whono mare wha, pui lua, pui pi. O le tula whono whai ngā palota lua o ta siiva. O au o tui ma le li whano wa le toa suala uvi le lua, ao le malo. Wau tu ina tu nei le tusi whamaunia mo le sui tau wā o tā ua I nei. Ua whiriwhiria e vea masui sufono le Palemene. Mo le malo tu tō tasi o Samoa. Mo le tu malo palota o vai maunga tōru. Sua for sui,
lau timu ia ue lese va ai. Tu ina atu lo nei lima i vai lele le nei aso whao me, lua afe, lua sfulu maleono. Whatau tō ina o sui usfono fau, Sainia, tui maleli whano vale toa suala o vile lua, ao le malo. Whatau tō ina o suis whono fau o le Palemene. Ao le ia fio mai le suis whono i luma o le laulau mo lana tautonga, o te wala watu ina ia e tulaia o whaitau ina le tula whono lai titi o a mio taualoa a le Palemene. Tula mai sui. Tula whono lai titi o a mio taualoa wha Palemene. Wha mtalanga o wha moe moenga. O le matawhai o i patino suis whono uma o le Palemene o le tausisia leo tūlanga o pito i sili o na mawalunga o winga taualoa. E pui puia ma whātu mawina ai le mamalu o le Palemene, ma whai ai tau ma whainga uma e whātu mawina ai ai a inga autu o le whawai. O ai a inga autu o tā ua o wha moe tu ina atu ai ni ta iala. I mani tūlanga i suis whono taitasi o le Palemene. E te tau o na whātino ai o lātou tiute ma matawhai o is tūlanga to atasi. Po o i le ao te lenga. Ai a inga autu. Mua, whaamaoni le atunu uma o na tangata. O suis whono uma e te tau o na tausisia mta upo le tautonga o le loto whaamaoni taimi uma. Ma tausia le mamalu ma le aloa ia o le malo tutu o tasi o Samoa. Ana whaala potpitonga ma ona tangata. Whaalo i tūla whono. E te tau suis whono uma o na tausisia tūla whono o Samoa. Ma pui ai a inga autu o lo i tu tonu o le whaavai. Whaalo i tangata uma. E tatau i sui usfono uma o na whaaloalo i isi sui usfono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo. Whapea foi maringa lua i tūlanga mamalu. Whamaoni le whai tū au ai maise le whaia o le ami o tonu i teimi uma. Whatinonga le o le pule. E tatau i sui usfono uma o na pui a whaatulanga la tō mata upu tō tino. Pi, whaonga so se whaamtalanga uma na maua mai o la tō tofi whaale malo. Ma le pui si, whaatino ina o so se malosi po pule na maua mai o la tō tofi whaale malo. Mō na o lelei o tangata lautele. Ma pea whai e tūla i mai o so se tūlanga tāla whea ngai. Ma se tūlanga moni e whete e na iai a ia. Pe i tūlanga tau tupe le sui su whono lava ia. Tupe whare tūla whono. Po se a ia se sui su whono e te tau o na whaamaonia. E whaasila ina atu ma le whaia o so se la sanga. E ave e se ai sea whete na inga. Po le awai atu ilana whiutanga inga tau pisinisi. Ma whewhaataua inga tau pisinisi. Mana onga whaapitoa mo minsta ma isi tangata o lo umia tofi whaale malo. O suis whono uma o lo umia tofi wha Palemene. O so seitu a inga ua mana o mia e usita ia a toa a ia inga autu. E peo na whaamtala inga i lunga ma e le tatau i lalo se tūla whono o se tūlanga o na whaia o so se whai unga. Po le tu ina atu o se malosi o so se itu a inga. Po le a lava e tu sa i se mata upo le a maua i se sui usu whono. O so se wha poponga i ana mea tō tino. Po o so se wha manuyanga. Wha salanga. O le solia o le nei tūla whono lai titi o le a onu tango fia i komiti o tūlanga aloa ia. Ma mi o tau aloa. Po e pei ona o le a fuafuaina e le Palemene.
Mo le whaatinoina o le tautonga lau fionga le sui mamalu, o te wala watu ina ia ea fio mai i nei luma o le laulau mo le whaatinoina o lau tautonga. Ia tuulo wa ao tau matau, i lunga o tuspa ia, tau lo suafa, ma whai tau le tautonga. Wau, lau timu ia wale se vai, te tauto i le tua e ona le malusi umalak, le au wha maoni, tau ave ina tonu, e loto nuk wha maoni le malo tuto o tasi o Samoa. Ma o le au wha tonu ina, ma le tatau wai, ma le wha maoni o kiute. E vea ai, se sui usfono o le Palemene o Samoa. Soso ni mai le tua i artea. Alo whaftai ia, se whaasaini le sui moa. Malelenga mai le au le malo. Tusi mo le whafonga whatalai. Tusai mo le matau pu lima sfumolei vo le whaavai o le malo tuto atasi o Samoa. Wo au tu ina tu nei le marienga i le fono au au fai tu la fono na te ilo nai le tu la fono tau whaofi wa whaalia i nei. Tu la fono tau whaofi o le whaatitau ino tupe lua afe luas furmale ono, le lua afe luas furmale fitu. Tu ina atu ilo nei lima le aso luas furmale lima o me, lua afe luas furmale ono. Sainia e tui male li whano va le toa sualau vile lua, o le au o le malo. Whasilanga ma le taitai o le mota. E tu sai ma tu la fono tu mau ivas furmaleono al Palemene. Ua tu ina tu nei whasilanga il fono au fai tu la fono mo le ilo ino le tu la fono tau whaofi o ta ua ilalo. Tu la fono tau whaofi o teu teu ngar tu la fono ele fua ngā whanua ma si o manga luafe luas furmaleono. Tu ina tu lo nei lima, e aso luas furmalelima o me luafe luas furmale ono. Ono po la auria le mani e toa po la te vau fosi. Tai o le mota. O le au a e imalae le whaale toa a le tane o le itu ma le ali o le itu. E pei o le mua whitalai a amalele. Ua noa foi le sai le tupu ina ua pale le au a ua loloma le whatipisi a le unga. A paia ma mamalu o le whanauso a Samoa e le avea. O sa foi ma whai ngā e tausi i vātele ma pale whea ngai e le nofo a tula o le atunu. Vi ia le ali o lo tātou tapau si le au le malosi umalawa. O le atua e pa ia e mamalu ma e mamana foi. O ia ua mafuai ono tātou wheiloa i le nei tai au fou.
I le fia ma le ori. Foi pe ia le viinga, o le whamanu, ma le whanetanga ia te ia e whavavau. Tulonga le mawalunga, o le whalepa usunga whono e fia o le atunu. O lupe na whaia mai le fui tulou. E momori le finangalo Samoa i upu whai o malo. I le fia o lau fionga le teitai o le malo, lau fionga i le ripa le mia. A fia o le sui Palemene ma min star ka peneta. Whapea le a fio mai o min star langlango. Fia o lau fionga i le teitai o le tuangai, whapea lau fionga i le sui teitai. A fia o fionga i teitai fono, ma sui teitai fono komiti wha Palemene. Lau fionga le sui fono fitalai, ma sui fono uma o le Palemene lono sifuru ma le vada. O te whātalo whātu fo il pai o le tātou maota, le a fio mai ofisa whāwhai. A fio mai whārulunga o matanga ruenga whālapo tonga tu maotia si o tātou malo. Ma le mamalu o le atunu o mawhai o na tātou mafuta. Whamalor so i fua manuia ma le langi mama. Whātalo whātu fo il whāwhonga Tupua i mai a Samoa, i ona tūlanga lupe ina. I le afio mai o na ao se ia pa ia le whanau lalo vaoa si o tātou watunu. I le ngata i Samoa nei, ai whapea foi si o tātou i so se tafa o le lalo langi. E whatalo whātua lau Palemene le nei tai au fou. Ma lor so i fua manuia ma le langi e mama. O tātou iai le amatanga o le nei foi tausanga wha Palemene, wha malor folau, malo le tauatai, malo le ono sai. Le nei aso ma le fou alo whaiwa le tātou maota, i alo whangia le atua usunga whono uma. Whaafuru mai le langi lo i tau whina ngalo. E sa ili ai malo mo na i o tātou i tū malo, ma Samoa ao te teli. Whamanuia tele le usunga whono le Palemene le nei tai au, manuia fo i le mai moa whaafonga mai, ma tāpua i mai o si o tātou watunu. E mo le sila fia le Palemene ma le tātou mota. Whapea le mai moa whaafonga tāpua i mai a Samoa. Ua ou tau lima ina nei le tusi whaamawai le fionga le sui fono. Mo le tū malo palota o sa Aso Lua. Le afionga ia tu ia pua fua tongi le toa. Mai lona tau aveina o le nofoa o lona i tū malo. O se sui o le vaenga whaupwhai e puipuia ia te tau tangata le HRPP. Ua whailoa manino mai le tusi. O lana wha ma vaenga e afu atu le so, le aso fono le nei, le aso lua sifuru ma leono me, luafe lua sifuru ma leono. E ui ua wha ma vai, ai ua manino le fufonga whetalai a ia inga wha le tūla fono, ua ia wha manino mai mo lea la sanga. O ai inga uma ua wha iloa mai le fufonga whetalai, ua wha vai ai lana wha ma vaenga mo le fia tua le vaenga wha upwhai. O lo a wai atu iai. Ai whaamalie mana o ngā whaare tūla whono. Mo le toe whai o le filifilinga lona i tū malo. E ala i le whai ngā pālota lai titi. O te tari tonu, e le whai ngō fie le whai unga ua tō wha i aila ua fionga i te sui mamaru. Ai fia wha leo le whawhitai o le whonga whitalai, a wae ui ia whita. Ai ua whamalo whawhitai lo wamana ia. Ma le tau te sia o ala o le tūla whono. E au ona o tātou whaalo alongia i mata upu whapenei. Lea ua whonga le maota ma le atunu i lo finangalo whaatamani. O le aso, o le a tātou tau mawai ai. Pei tai o te awa tele le Palemene, a le whaafonga Tupua i mai a sio tū malo sa Aso Lua. O a inga ai maise o le atunu.
A o la e ia o le tū ma le anganua Samoa I tu aso whapenei. E toa file mu mea umang I le awa fata ma le fe whaalo aloa. O le mea lea, o te tāpā ma le whaalo alo la o fionga le suis fono, mo sa fata lua la o fionga tu ia pua le toa, fuatongi le toa. O le awa noa le nei te tūlai mai ei mo sau noanga whai, o na tātou tau mawai ai lea. Ma le whaalo alo la o fionga I sui mamatu. Lau fionga le whangwhitalai. Ai le isi I lo wa I tai. Au lava no tilo ma mātau ta whenga le pai. Ta whai vanuai lo tūlanga I mangalo ai so leo. Pane le no foi o le foa. Le e va tapo lau fionga le whangwhitalai. O le paia lava lea le fio lana fionga la mo malu le malo. Le fionga le tamatawa ana o le tuia ana. Le fionga ya tui maleli fano mlana masio. Tulau. Fatulau atu la fio ale fono sui tofia ma auto masio. Tulau. Patulau atu la fionga I le Palemene lau sunga I le lauli le mani toa o le tamao le atunu o le afio I fong minister kabineta afio minister lango o le nai tu o le vai. Le foi e fio atu le fionga le taitai o le tuangai le sunga le tulepo le alo le malitoa. Le fio atu le fionga le sui taitai o le amambua le tuia atua le tapa au whaasina le talainga I ala wofu. Malpa ia I ali I ma tamaitai whaipule o le mauta. Ia tele lea o lo puipuia wale e papa ao la fionga I le whangwhitalai papera o fionga le sui whangwhitalai e le whangaloina e lo leo mas whamtalanga le fio la o fionga le whamsinsili la o fionga le presidente o whamsinonga whanuma swafa ali I matamaitai whamsino ma le manu le whamsinonga. Tu foi e manatu le tapu ainga mamalu sunga I whawhengai ngā taulangi whata whai taulanga I fia o le atunu o la taulo whanau no manu mato le tuli tā le ula wā manui o Samoa te manatu foi la fia papa ao o le tato uso atua oi ya sua mal vai fanua fo mai tulangi tu au mala taua ai mai se le fio I fatui mala va o toto le falele mal falepa o le la au na motasi taman manu tele pai la le fio ngale li kovana balanta upulenga fio fon talai mal mauto sui fio ngal presidente mal mauto senate tulau Patula wat foi la fio tama mainga mala tu tama pule ma tu bua tu au mala taua ainga le tai ma le va fonti tulo sa fatale ngalo oi o pai mo te fai toa la fio le tu malo pele le nganga patula wat pai la fio la inga sa tu fono o wala fio falfale nga tagifa fio la fionga fa lulunga ma fa suanga le ainga
ta pautau se le tu malo le lalta ia tau niu mai tangata no fatula ya safata maupu ya toe le la taua tulo bai pai alo ngut tau saili se manat de meane wo war fai le tailea ai uai vasa awal pai al mountain lake man nei taiao ele fai ngofia taiao fa penei lo tu malo le tu ole taiao e fa leo ai le to fa utas a se fa utanga wo il tatu tu malo le le la ufionga al fong talai la fa se tu angat ai le se ulo vai fanua ya no fa malu wat la ufionga al fong talai ola se la se tala na sas il tatu maftang malu avifan la ufionga al palmia sui palmia al capeneta mal paio nai tu vai la sa tu silsila wa ni tanga le seunga ali tu malo sa fata el bautel nei pa manu duat la ufionga te tai le tu ngai la sunga le alo le mani toa sunga le tu lep la ufionga sui te tai la ftalenga la wofu mal paia al vang fa fai re cha pipi tau fa penei le fai ngofie e mutsia muya ale mutsia fata awa fata le filinga tato murmuru a foi mal ta ele lo nganga fama wala lo atwai ola se to fare dei tu malo a se manatu ro tu tuat fama lu ruat ola foi se sasio lo tangata a sanga wole tau tamali il tatu maftanga avei nu le na fama lu tuat pa tele o tatu van fa fai Samoa pamalu wat a fai na sala se ngana ai motu fatua yupu mas fatu ngana ale suyo le tu malo sa fata Samoa ai mlau Tupua inga fa mangal lo tu malo sa fatalua pamalu wat olea se malosi ma se loa no tau ave ai le no folo tai tu malo no paus me wo ye no malos o pulava fai ele ngosio tina e pau ai o pea pa penasta un fenga lasta un fenga walo tatu tu malo fa manu duatu sa fatalua la foi se a foi na langatila se yama se atu al fatu am soli inga pola foi le tu malo melea te vatu ai vai malo faanga al tatu tu malo la tatu fa se tu angal ina fain family ina manonga o tu la fo tu maula mota ma tu la fo no fa na palota meleo te fa pe atwai la ofionga al fong talai ele tai tu maus fam talanga po te wa ma al ta nei paula fam talanga fa malu ruatu la ofionga al fong talai la ofionga al sui fong talai la sanga le tau te mali ia la sanga le tau la silsila ile no foi al mauta le dei tu malo batu vai malu kwen ya lo fagia le tu al fnos ma wa sauto fa
Maua sau tō whai ai mauta nei. Lau whionga rei Palemene. Malo toa. Malo le whātua toa. Malo tau pat. Awal tau tuaina o le tātua tu. Ia lo whangia le tua. Le tō whai lau whionga ma le sui Palemene. Le whio le kapeneta ma minsta lango lango. Ia moso mo. Yoso moe alwanga. Yoso le alfau. Le tō whasa iri. Awani manuia o Samoa. O sautala. Le tumaloe sa fata pe no whai atu. A whai au ngāre nei swinga. I nei whaina maua lo tātou I tumalo le whalfani ma lo mai fatas. Walava lea moa. Tō whapea nei le ia le nei maota. Ia manuia le whanausu o Samoa. Ia ba mo whalo alo I taue. Le fong ftalai. Ia. Usava noa. Lei o leo matau atu o leo tula I mai lau whionga le teitai o rei tuangai. Ia, salo ai o sau noa ngai winga I le mafutanga fo. Ia, sau noa ia lau whionga. Le whionga o le atu le whamalo lau whionga. E le molia le tātou taulanga molia I le tua. E le neitai ao. O mia na whamanianga. A whanga solo le whanausu o Samoa. E o mawhoi ona e Tupui. Le tapu tupo. A wā maru wharupilupe o le tātou mauta nei. E le whiolo o whionga I Palemene ma lau kapeneta. E a whapena fōi la whio o sui mamalu le tātou Palemene. Ai o loo tula atu lau whionga I le whonga whtalai. Nei mātou, nei le aiso mātou leo. Ia ona iai leo se si whaawinga ina ese ai pe fōi o le whaamawanga sui taruai. Sa mātou nofo. Ia mai le tau whaiafo se mātou upu. A le tai aule nei. Ia o tula ia tu e whaaleo le nganga whaamalo sui. Sa mātou ngā lulu e whaatasi. O le vaenga le nei o le vaenga e pui ai atu tau tangata. Me lea lau whionga e le sui o safata. Le ai te le tau whamalulu mai. Te le tau whamalulu mai. Vaenga le pui awai atu tau e lau finangalo sa loto. Whapena fo I le laitu. Mātou te pui a fo ai atu tau. Le whionga le Palemene. Ma le mauta nei ma Samoa Atua. Le ua whaali lo finangalo. Sau nālu. A mātou whamanianga na. O tai au fo I sa o mai ai lau whamawanga tustusia. Na vave ano te tali atu. Ua talia lau whamawanga ma le nganga whiwhia. A mātou tua lalo. Le ua sui la wanga. E tau tua ma le whamaona. E le Palemene ma lana kapeneta ma le lai tū. Ua e fili. E te alu iai. Ia ana whapele o le mātou upu o mamana. E manuia la whainga malanga tātou toi whailoai. I le ola whapavau. Ia, maro sa unoa lau whionga I le teitai o le tuangai. Ia, e tu sa fo lau sa unoa ngā mātango fie foi. I mō mafutanga whapenei o ngai le whaingo fie I tu aso whapenei. Ua alu pepe whaiwai se foi le nei tae au le maota. Ia mamori atua I le nganga whaftai lau whionga le teitai o le tuangai. Whaftai sa unoa lau whionga le sui mamalu sa Aso Lua. Whionga fong ftalai. Ia, leo mata watu leo tula I mate teitai o le malo. Ia la tua tula wanoa lau whionga le lipani. Whatalo whatu I le
Anganga whāloalo I le marutau e o le tātou mawhutanga I nei fo I tai au manuia. Me manatu o le au leto e tolo vai le upenga. O le au leto e seuta filia fo le ngaa. A e tauia ina o seu matato anga. A wā ua maitau mata fele fele ma maualunga le nei voitai au fau I lau fionga le fonga fitalai. Mana tu leo lau leto e asa ina leo ngā sami wa umanasa. Pa ia na whaalangi, pa ia na whaalupe, pa ia na tutofa, a wale tātou whona usu le nei tai au I le au fionga le fonga fitalai. Nā fio le maota I ona tūlanga o au te tele o lewa maea o na Fola sia le whaafonga le tunu. Whaafonga tāpua I mai fo I Samoa I ona tūlanga whaalupe. Wale tāpua I ngā maule, pa ia iainga ma lātou tama mo lātou ainga. Le usonga tu mua mapule, I tu au ma lātou ainga I le tai ma le vao fonti. E le tupu so o tai au whapenei lau fionga le fonga O ni tai ao tātou te whawhiloa I ai se tasi o suus whono whong. Ia e tātou tau mawai ma se suus whono ua wha mawai atu. Ma e le tu ua whapo e wangala. Ia pe te tala wha tau sala o le pō upu ma tātou tala. A e le I whai atua se upu le tama le whale tu ia. Na no ua whai lava langa lea ua whawhiloa I le whatau tonga I le so. Pio sus fono filfilia. O le tu malo mai maunga tolu. Ia e mai ai watapu pa I o le tu malo leu tatou mafuta. Pa I ai tapa au mainga. Pa le Upolu o tō whinga tai nane o ngafa tau le langi. Pa I ai tupu mai e tamari I mwhailaunga whare tu matausi. Sa o au matamai tai so tino so toto so ano e tau le lele. Pa I o le tu malo. Pa ia lava lea ua alo sina me le vaina lepa. Malu fo ia atanga msa atanga usoli. No fo I tuainga ia fuata. Ia tainane fo I le pa I o alo mali toa usoli. Ia tainane ia toa whale Upolu. Ia fo I so I alo ma leitu o le vai. Pa ia popo ma pale solo a wale tu malo. Pa le vai maunga anu me le tolo. O lea ua tau le niusina. Pa moe fo I sa tātou tau awa mea ai. A wale whiriwhilinga. Se sui o sufono fau o le tātou I tu malo. No I nei fo I le maota le nei na tatala ai le whiriri. Whai ai upu tau mawai le sa auto whiri fo. A wā upu whai o malo. Tai au le nei. O leo tātou futiafu e tasi o nol whamoe moe o lau tō whau I ai. Lau tō whiriwhilinga. Ia wale fionga ia lau timu ia. Ia fo I le atua lo na viinga. Ia atua lava na te whaia mea uma ma le whiriwhiringa I te tonu. I loto wa mawhau whaunga o le tu malo. Mātou whawhela ia tu le ngang whaalalo. Lau fionga I li whai pule. Ia sanga I maia ai o le tai. A wale ngā luenga lea wa tātou tau pule iai. I le whamoe moe malo walawina. Talo I le atua ma walau tau whaa. A tau te ngā rue whātasi I tau awa meina o walo walawina mō le Palemene o Samoa. O lea ua tātia I panga le tia o le tau tianga a wale whale le ngā fulu o lau fionga le tamal whale tu ia. Le wha ua sa unoa le taitai o le tua ngai o lou taitai. Tātou tau awa meina, tātou whai o malo. Ina wa fili tātou e Samoa. A tau te o mai tau tua le tunu. Wa uma fo I ona whare le fulu le tu malo. Na mafu ai o na mafuta ma tātou whasoa ma tala noa le tō wha wa e iai le pa I o la inga sa tunu mafono. Whale whale o ngā tanifa. Ai nane le wha ululunga ma tapau tausi.
E mamalu ia tau lau niu ma leitu tangata ne nofo i tuainga ia sa fata. O mamalu nā, tō whā le nā, tau tautanga le nā, ma le malenga le nā. O lea wa e usta i whātinu. O le tātou mai le maota, i le aini o tātou loto e whaia. O le mea whina ngalo i ai Samoa ma le tumalo, o le mea nā tātou te muri muri tai i ai. O le so, o le ua tātou talanoa wa yalo. O le fo wa e fo la sia le maota tūlanga o le tōwha wa i ui ele tumalo. Tātou ave le iuta. Le fo wa e sa noa tūlanga le wafa whenga iai, o le tū ma le tū o le maota. Tātou tau whai te talo i le tua. Ina ia manuia lo whamai moe. Le mātou te talo o ma le tua. E manuia ai o whaiva. Aua nei la folo maa malo masar salo. O le Palemene le nei, e fili e le tua tātou te o mai nei. Talitonu le talitonu ngare nā whaavai le nā na fili ai oe le amatanga i le uwai no foinga. Le whatoa valu masina talua ni tātou mafuta. E le se lape pe on sauno atu le fionga i le ripa le le taitai o le tuangai i atu le epa. O mātou foi nā. Ia se si sui saunoa malama, saunoa whaaloalo le motere nei. Lau fionga le tama alfale. Papa ave loa i leo lo wha moe a wale lumana i o le tunu. Ola mātou wha tel atu. Na mātou wha pelea tu ia ma le wha fonga mai ar tātou i tu malo. Ia manuia lo walo whaipa. Mātou te le māsal sal foi. A to tō manu ma tō afu tai au malai mātango fie. O na tātou to e whisi le wha i le nei wha o ngālo tātou wola. O na tātou teimi o te to e tau tua i le malo Samoa. Manu nā. Manuia nā. Wha manuianga nā. Nā o mātou pati le pō maula le ula. Ina ia manuia le alo atu le isi whai ngā whitwhilinga Samoa. Ma le tatalo, tātou te toe whei loa i fo i nei, i le alofa ma le ngale lei le tua. Paso e fo ia mai manuia. Ia, wha malo sa uno e rau fionga i le taitai, o malo rau fionga i le Palemene. O manatu lea. Ia, o sa uno anga taitai le nei tai au, ia, anatu fonga fitalai o tofu i puna e ai anaua. Whato whala inga i le nei vaenga o le tai au. Ai le sui o la tua le mafutanga, whaftai sa uno e lau fionga le sui mamadu. Leo whafonga le Palemene mo le tātou maota, e meise Samoa lo o sila whafonga tāpua i mai. Whapea nā foi se langona. Whawhetai mo lo usau tāua i whaiva. Lo whai ei masui o lo i tūmalo. Le ase mea o le lei o na tātou whai, ia whai lea mavi inga o lo tātou atua. E asu atu foi vai malu i puenga. A wai le malua i pele tai aso uma o le fōlaunga. Lau fionga le sui mad. O a foi ni whale tonu o le fong fitalai, i lau mātau mai ma le Palemene. I o tātou maua le loto fe whaamanga lo ai. A o le tatalo, i alo whangia le tua lo wha moe, la lafo mea uma i le li. O ia e maua ai le TATTE. Manuia lo walo atu mo le whai ngā whiriwhilinga lo i tūmalo. O le a mātou te tālo ma tāpua i atu. Tu sāi mai a inga le tātou ngā ruenga, o le a te tala, le nei aso le tātou mafutanga, o le a tala ua au, a o le a whauau ngā ruenga le tātou Palemene. Wha manumaru le alofa o le tua i lo ua fio atu. Ma le anganga whaloa. Ina to pepa. Mua. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero tolu. Tali le malo i le pepa numero 5 sfultas. I poti il comite il vai tau va felo i le pepa numero sfultolu. I poti fal tau sanga fa tongo tau i mo fa la ve fa fosse i mo tau sanga fa tupe lua filosofu tolu lua filosofu fa. Ma le pepa numero 2 sfulfitu. I poti fal tau sanga fa tongo tau i mo fa la ve fa fosse. Lua filosofu lua filosofu tolu. Lua. Pepa Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero fa.
Tali le malo i le pepa numero 5 sfultolu. Li poti le komiti le vanga tau tamau ainga i le pepa numero 4. Li poti fal tau sanga le company va lele le polizia. O lo ngā lua fa pisnisi lalo le ingoa Samoa Airways. Mo le tau sanga fal tupe lua filo suiva lua filo sfulu. Ma le pepa numero 5. Li poti fal tau sanga le company va lele le polizia. O lo ngā lua fa pisnisi lalo le ingoa Samoa Airways. Lua filo sfulu lua filo sutas. Ma le pepa numero 10. Li poti fal tau sanga le company va lele le polizia. O lo ngā lua fa pisnisi lalo le ingoa Samoa Airways. Lua filo sutasi, lua filo sfulu lua. Tolu. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 5. Tali le malo i le pepa numero 5 sfulu ono. Li poti al komiti o tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 5. Li poti fal tau sanga fa putunga tupe mo lumana manuio tangata. Lua filo sfulu tolu, lua filo sfulu fa. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 1. Tali le malo i le pepa numero 4 sfulu iwa. Li poti le komiti le vanga tau le wafea loa i le pepa numero 1 sfulu. Li poti fal tau sanga le investea o Samoa lua filo sfulu fa, lua filo sfulu 5. Pepa al Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 7. Tali le malo i le pepa numero 5 sfulu tolu. Li poti le komiti le vanga tau le tamau ainga i le pepa numero 3 sfulu iwa. Li poti fal tau sanga le tanga longo pisi nisi ala manuia malipa. Lua filo sfulu fa, lua filo sfulu 5. Ono. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 8. Tali le maro i le pepa numero 4 sfulu ono. Li poti le komiti tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 2 sfulu 8. O li poti fal tau sanga le tanga longo tupe lua filo sfulu tolu. Lua filo sfulu fa. Fitu. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 5. Li poti fal tau sanga le pulengo fila ua inga le lau ele. Mo le tau sanga fal tupe lua filo sfulu tolu, lua filo sfulu fa. Valu. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 10. Li poti fal tau sanga le official lo e sili mo le tau sanga fal tupe. Lua filo sfulu fa, lua filo sfulu 5. Iwa. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 10 ma le tasi. Li poti fal tau sanga le whaatonga mea tau fale Samoa. Mo le tau sanga fal tupe lua filo sfulu fa, lua filo sfulu 5. 10. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 10 ma le lua. Li poti fal tau sanga le tanga longa tina ma tamaitai. Ati nea o nuu mafio anga maanga sota. Mo le tau sanga fal tupe lua filo sfulu fa, lua filo sfulu 5. 10 ma le tasi. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 10 ma le tolu. Li poti fal tau sanga whaapatonga insiwa tau soifua Samoa. Mo le tau sanga fal tupe lua filo sfulu fa, lua filo sfulu 5. 10 ma le lua. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 10 ma le fa. Li poti fal tau sanga le tanga lengo whaatoanga mwhainga whaiwa. Mo le tau sanga fal tupe lua filo sfulu fa, lua filo sfulu 5. Ma le 10 ma le tolu. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 10 ma le 5. Li poti fal tau sanga le official commission whainga parota. Mo le tau sanga fal tupe lua filo sfulu fa, lua filo sfulu 5. Whalolo lo fio. La forte tai on mota. Tuna to li poti o komiti fa Palemene. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 10 ma le ono. Li poti o komiti o tū la fonto mau. Tau tau whainga parota, tā sanga mo tau whinga whalwhawai. Li pepa numero 10 ma le 5. Li poti fal tau sanga al komisio lau whainga aruenga o ngā aruenga le maro. Mo tau sanga fal tupe lua filo sfulu tolu, lua filo sfulu fa. Lua. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 10 ma le fitu. Li poti le komite tu la fonto mau tau tau whainga parota, tā sanga mo tau whinga whalwhawai. I le pepa numero 10 lua. Li poti fal tau sanga le official komsino o sulfa inga. Lua filo sfulu tolu, lua filo sfulu fa. Tolu. Pepa le Palemene lua filo sfulu ono, lua filo sfulu fitu numero 10 ma le valu. Li poti le komite tu la fonto mau tau tau whainga parota, tā sanga mo tau whinga whalwhawai. I le pepa numero 10 tolu. Li poti fal tau sanga le official tosi mawaenga le malo. Lua filo sfulu tolu, lua filo sfulu fa.
Fa. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero sfulu malaiva. Li pote o komite tu la fon tu mau tau tau whenga balota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero sfulu lima. Li pote fal tau sanga le official lo esili. Mo tau sanga fal tupe lua filosofu lua lua filosofu tolu. Ma le lua filosofu tolu lua filosofu fa. Lima. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero sfulu. Li pote o komite tu la fon tu mau tau tau whenga balota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero sfulu iva. Li pote fal tau sanga le tanga runga le Palemia ma le kabinete. Lua filosofu tolu lua filosofu fa. Ono. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero sfulu tasi. Li pote o komite tu la fon tu mau tau tau whenga balota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero sfulu lua. Li pote fal tau sanga le official fellow tuse fono au tu la fono. Lua filosofu tolu lua filosofu fa. Fitu. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero sfulu lua. Li pote o komite tu la fon tu mau tau tau whenga balota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero ono sfulu fa. Li pote fal tau sanga le komisil tue futa ingo tu la fono Samoa. Lua filosofu fa lua filosofu lima. Valu. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero sfulu tolu. Li pote o komite tu la fon tu mau tau whenga balota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero ono sfulu fitu. I pote fal tau sanga le official komsino sulfa inga. Lua filosofu fa lua filosofu lima. Iva. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero sfulu fa. I pote o komite tu la fon tu mau tau tau whenga balota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero fitu sfulu tasi. I pote fal tau sanga le official simawenga. Lua filosofu fa lua filosofu lima. Sefulu. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero sfulu lima. Li pote o komite tu la fon tu mau tau tau whenga balota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero fitu sfulu tolu. Li pote fal tau sanga le pensione le Palemene. Lua filosofu fa lua filosofu lima. Sefulu ma le tasi. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero sfulu ono. Li pote o komite tu la fon tu mau tau tau whenga balota ta lo sanga mto finga falfawai. I le pepa numero fitu sfulu fa. Li pote fal tau sanga le tanga runga le Palemia ma le kabinete. Lua filosofu fa lua filosofu lima. Sefulu ma le lua. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero sfulu fitu. Li pote o komite tu la fon tu mau tau tau whenga balota ta sanga mto finga falfawai. I le sa ro lua lima palua. Tu la fono te mo le whaavai olu lima, whaasisi langa la mata whaamaluina. Ma le sa olu lima patolu. Tu la fono te mo tu la fono whanua maswafa olu lima. O le whaasisi langa la mata whaamaluina. Se fulu ma le tolu. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero sfulu walu. Li pote o komite tu la fono tu mau tau tau whenga balota ta sanga mto finga whaavai. I le sa olu ono patolu. Tu la fono whatontono whainga palota, whapopoino taimi mo whainga palota la ititi mo sa whata mua lua olu onu. Se fulu malwha. Pe Palemene lua olu ono, lua olu fitu numero sfulu iva, li pote o komite tupe maua tupe tongi i le pepa numero sfulu tolu. Li pote fal tau sanga mtanga ruenga o ngā ruenga tau ana manuia, ma tina el malo. Lua filosofu fa, lua filosofu lima. Se fulu ma le lima. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero tolu sfulu. Li pote o komite tupe maua tupe tongi i le pepa numero sfulu ono. Li pote fal tau sanga le Palemene Samoa. Lua filosofu fa lua filosofu lima. Se fulu ma le ono. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero tolu sfulu tasi. Li pote o komite tupe maua tupe tongi i le pepa numero ono sfulu lua. Li pote fal tau sanga le kampania o pulenga. O whaaputunga tupe teo whawhainga aluenga o mawainga tosi Samoa. Lua filosofu fa lua filosofu lima. Se fulu ma le fitu. Pe Palemene lua filosofu ono lua filosofu fitu numero tolu sfulu lua. Li pote o komite tupe maua tupe tongi i le pepa numero ono sfulu tolu. Li pote fal tau sanga le pulenga o tupe whaavao maa loa Samoa. Lua filosofu fa lua filosofu lima.
se fulu ma le vatu. Pe Palemene lua filusfulu ono lua filusfulu fitu numero 12. Li poti le komiti tupe mo tupe tongi le pepa numero 11. Li poti faltausanga le tanga longa tupe lua filusfulu fa lua filusfulu 5. Se fulu ma le iva. Pe Palemene lua filusfulu ono lua filusfulu fitu numero 12 fa. Li poti le komiti tupe mo tupe tongi le pepa numero 7. Li poti faltausanga le whaaputonga o whaaputunga tupe mo le numana imunui o tangata. Lua filusfulu fa lua filusfulu 5. Lua se fulu. Pe Palemene lua filusfulu ono lua filusfulu fitu numero 12. Li poti le komiti o tupe maua mo tupe tongi i le pepa numero 7. Li poti faltausanga le whaaputunga tupe o whamanuianga mo tangata anu umatutua. Lua filusfulu fa lua filusfulu 5. Lua se fulu maltasi. Pe Palemene lua filusfulu ono lua filusfulu fitu numero 12. Li poti le komiti o le vaenga o atina SS. I le pepa numero 10 ma le vatu. Whamtalanga o sini au tasi le pulenga o wafu mtaulanga. Mo le vaitaimi lua filusfulu 5 i le lua filusfulu fitu. Lua sfulu ma le lua. Pe Palemene lua filusfulu ono lua filusfulu fitu numero 12. Li poti le komiti o le vaenga o atina SS. I le pepa numero 2. Li poti faltausanga le pulenga o suavai. Lua filusfulu 3. Lua filusfulu 4. Lua sfulu ma le 3. Pe Palemene lua filusfulu ono lua filusfulu fitu numero 12. Li poti le komiti o le vaenga o atina SS. I le pepa numero 11. Li poti faltausanga o le auaunanga o vaa Samoa. Lua filusfulu 4 lua filusfulu 5. Ma le lua sfulu ma le 4. Pe Palemene lua filusfulu ono lua filusfulu fitu numero 12. Li poti le komiti o le vaenga o atina SS. I le pepa numero 8. Li poti faltausanga le tanga luenga o ngā luenga. Whela wa inga matina SS. Lua filusfulu 4 lua filusfulu 5. Whaloalo lo fio. La fo le taitai o le mota. O te tāpā ma le whaloalo lo fio ngai pānia. O whianga le whao talai o te tūlai le ava ma le whaalo le tele, whaatu ina le lafo. Sai ma le tūlafo na tū mau whaasfulu ma le fitu, ina ia whao wau le tala noina o ngā luenga tuua le Palemene, ma le tausanga lua filusfulu 5, lua filusfulu 1. I le whontanga le nei lua filusfulu 1, lua filusfulu fitu. O lau whatatia i lalo pepa o le ngā luenga, lua filusfulu 1, lua filusfulu fitu. Ua whao numela ina le numela tasi, tātou pepa o ngā luenga le so. La fole lau whionga le whongfitalai. Whalua le whionga le minsta o tālonga, whapea foi le whionga le minsta o whatoanga mwhai ngā whaiva. Sili po le a whamaunia le lafo e o whinangalo iai sau no mai le ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Lafo o minsta. O te tāpā mat whaloalo lau whionga le Palemene. Lai o tula iatu le ava ma le whaalo o le tele tauai. Tauai ono le tula mai o swinga o buwhai o malo tau sanga o tuanai. Wa ua noti ai le whaatula fono ina o le whaasolongo o le tula fono tau whaofi le nei. O le teunga o le tula fono whalpuipui ma le toefuata ina lua afe lua sifuru ma le 5. E pei una ua whaofi nei ma whaitawina mo mua le paia inga numela sifuru fitu na mai e nei. O lea u te whai loa manino ai e whapea. Ina ia tau sisia pea tūlanga lo ia o ngā luenga le malo. E tu ina mai le Palemene, wau tūla iai ma le whaalalo e whaatu le lafo le nei. Ina ia o ngatasi mai e ingo le tūla fono tū mau se lau se furufaa. Ma ia whaamawina lo ia le toe whaaui e se mai tua o le tūla fono nei. Tau whaofi o le teutaunga o le tūla fono leo leo, toe fuata ina lua afe lua sulima. Mo le toe tā pena ina ato atoa mai, e le malo fau whiriwhiria nei. Ma toe whaofi mai ai le Palemene, i se teimi tā le whengai mo le lumanai, le lafo lea lau whionga. Whalua le whionga le minsta o tālonga, whapea foi le whionga le minsta, whatoanga mwhai ngā whaiva. Siri po la whamaunia le lafo, o e whinangaro iai sau no mare ioe, au ese lele ai, ua manu malo le ioe.
Lafo tai fono komiti fa Palemene. Tulai mai se tasi o suis fono komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Yung fono talai a wai foi nei sunga fono le tato fa polo mal fa sangi. Ya wale tua mal tau singa le nei fono mal fa tlo wat foi pa ul mauta. Ya me se foi le malo se ma to tu malo fiong so mal. Ya le foi mai ta watu su mai le fenga ngata langi le sunga to na i mal tua. Ya fenga ngata langi wat fa ono tama me se foi sa tanga mausoli. Ya mal bulunga no foi tu inga tu e fota. Ya tato falsa ngau fa tu lo wat foi. Ya wale lo sina mo fi falsa valas talinga popoli. Me se foi le mal soli Atua foi Upolu mo tato fionga tanga no fa tu lo wat. O fionga fo talai. Ya talwai le mai ai lo longa nei komiti ngal bengo tau lalo pe Palemene lua fe lu su lima lua fe lu su wono numero fitus fulu. Li poti fal tausanga fal tupe tu tonu Samoa mo tausanga fal tupe lu olu fa lu olu lima la leo tu la yetwai ma fala ul fe masul ma tu komiti fa tu le laf ina yetu sai ma inga tu la fa no tu mau se la wono ono pui lua tal sanga ina is fa tanganga al fono au fa tu la fono po se temi fa popo e fa mai ai lo longa nei komiti i le pepa u ta u ilunga ma tu li poti mai ai fono au i se fono tanga lo na fa lo Falua le mistalong lango ngalwenga tele fa pe foi le mistalong lango tupe ya mal mistalong lango fa to nga fainga faiva sili po la fa mani le la fo e finalo ai sa no marioe au ese le ai ua manu ma lo le yoe tula mai lo fio ngal suite te fono komite le vaenga tau le va fe alo ai Tau fionga le fonga talai tula ya tuma le ava tele ni tai au pai mo fonga le te fono mal komiti e talu ai ele mai le i lo longa le nei komiti o ngal wenga e pe on tau e lalo mo mua pe Palemene lua fe lua lima lua fe lua ono me la ono sumo le ono di poti fal tau sanga al fala pitunga fa vai tau fa tunga Samoa mo le tau sanga fal tupe lua fe lua fa lua fe lua lima ma le lona lua pe Palemene lua fe lua lima lua fe lua ono me la ono sumo le valu di poti fal tau sanga al mtanga luenga wa onga manga nuu mo le tau sanga fal tupe lua fe lua fa lua fe lua lima la lea ua fionga fum talai tula ia ma fa lo alo fa tu le lafo ina ia tu sai ma ia inga tu lafo ni tu mau se la ono pui lua talo sanga ina ai se fa tangana le fono au fa tu lafo no mo se taimi fa o popo fa mai ai lo longa le nei komiti ma toi poti mai le fono au i se fono tanga o lumana nanga falua le mistalong lango o l'officio leo fa pe fo mistalong lango so tainga sili por la fama ni le la fo e fin ngala isa no mari yoi a wese le ai o man malo le yoi tu lai mai lo fionga te telefono o komiti o vaenga tau tamau ai tau fionga le fonfitalai Lava tele taluai ele mai ale leilo ilonga le nei komiti ina ngaluenga ua ta ua ilalo pe Palemene lua lima lua ono numero fitus fulu ono li poti fa tausanga le matanga luenga tiute matupe maua mo le tausanga fa le tupe lua fa lua lima le ala leo le tula yatu mo le fa alo tele e fa tu le lafo na ia tu sai mai ia ingo tu la fono tu mau se la ono sfulu ono pui lua e talo sanga ina se fa tanganga ale fono au fai tu la fono mo se taimi fa o popo e fa ma e ai lo longa le nei komiti mo toi li poti mai ai i le fono au i se fono tanga o lumana
Ma le whaaloalo lava. Whalua le fionga mistao ngā luenga te tele ma whilaua inga whapea fōi le fionga le mistao langarango o le tupe. Sili po la whamau le lafo i whingara isa no marioe au ese le ai ua manu malo le ioe. Tulai mai lau fionga te te whono le komiti o vaenga o ati na e ese. Whaftai atu i lau a fionga le whongaftalai mo lau a manoa. Tulai atu mbalanganga whaaloalo nei tai au. Lau a fionga le whongaftalai. Tāruai ele i mai ele leile le ulonga le nei komiti ngā luenga ua tā ua i lalo. Mua, sa ro lua o lua ono pātas. Tula fono whātontono le pūlenga o malai vāleli. Tutongi fua pauwina. Tau whae atu malafonga. Lua o sfurtolu. Lua, sa ro lua o lua ono pā lua. Tula fono whātontonu o te unga o tula fono whātontono le pūlenga o malai vāleli. Tutongi fua pauwina. Tau whae atu malafonga lua o tasivadu. Tolu, sa ro lua o lua ono pa wha. Tula fono whatontono te ungo tula fono whatontono le pūlenga o malai vāleli. Tutongi fua pauwina o tau whae atu malafonga lua o lua ono. Mare wha, pepa al Palemene lua o lua lima lua o lua ono numela varu wha. Le poti whatausanga le tanga ruenga o puna oa whanatura marsio si o manga. Mo le tausanga whatupe lua o lua wha lua o lua lima. O le ala le tūlai atuai me la ngang whaalalo e whaatūlu lafu. Ina ia tu sai ma ia ingo tūla fonu tū mau. Se lau ono pui pui lua. E talo sanga ina ai se whatananga le fono au au whai tūla fonu. Mo se taimi wha upopo e wha mae ai lo ilonga le nei komiti. Ma toi li poti mai ai le fono au au i se fontanga o lumanai ma le ngang whaaloalo. Whalua le fionga le minstao talonga, ia whapea fo le fionga le minstao langolango of sota inga. Siri po la whamaunia le lafo e whingalo eisa au noa mare ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Ngaluenga le aso tau le malo, whaitaunga tu la fono tau whaofi. Momua tu la fono tau whaofi al whatau ino tupe, lua afe luas fumaleono, lua afe luas fumalefitu, i lona whaitaunga mua. O te tāpā mar whaloalo lau fionga ni minstao tupe. Lau fionga i le whongwhitalai, o te whātū le lafo, ina ia whaitau ina nei le tū la fono tau whaofi. O le whātau ina o tupe, lua o lua ono, lua o lua fitu, i lona whaitaunga mua. Whalua le fionga le minstao talonga, whapea fwoi le fionga le minstao whatoanga, whainga whaiva. Siri, po la whaitauina nei le tula fono tau whaofi, o le whatauina o tupe lua afe luas fumaleono, lua afe luas fumalefitu lona whaitaunga mua, o eo finangalo i eisa au noa mare ioi. Au ese i le ai, ua manu malo le ioi. Stola fono e whaatanga ina ai whaatau wino nisi o whaingo tupe ma whaaputunga tupe ma tanga rama tupe. Malona whaunga aina whaatoa ngā renga whaatino mga renga whaatino la ite tui nā tui mtanga renga mo ofisi. Ngā renga whaatino e tui nā tui isi waenga, ma ngā renga o whaia vei msui o le maro. Mo le tausanga whaatupe e whai wine la stolus fulu eo ni luafi luas fulu fitu. Tausanga whaatupe luafi luas fulu ono, luafi luas fulu fitu. Tala whatau o tuore tupe lua fe luas fumaleono, lua fe luas fumalefitu, whatatia i lunga o le lau a fono. Tulai mai lau fionga le minstao tupe. Laua fionga i le whongwhitalai. E tusai ma tū la fono tū mau tasi tolu lua pui tasi. O te whatatia i lunga le lau a fono. Le tala whatau au tu o le tupe, lua o lua ono, lua o lua fitu.
Tulafono tau whaofi o le whatatauina o tupe lua fe lua sfumo le ono, lua fe lua sfumo le fitu. Lafo mo le whaitaunga whalua. Tula mai lau fionga le minsta o tupe. Lawa fionga i le fonga fetalai, o te whātū le lafo. Ina ia whaitauina nei le tū la fono tau whaofi. O le whātauina o tupe, lua ono, lua o fitu. I lona whaitaunga whaalua. Whaalua le fionga le minsta o tālonga, e whapea foi le fionga le minsta o whatoanga, whainga whaiva. Ia, ma lo whaftai le pai o le maota. I mai tau watu o leo wa tātou o tonu ale malolonga masani o le tai au, o le mea lea. La tātou fo i mai tātou malolonga masani o le tai au. I ona lafo atu leo le saunoanga, le tala whatau au tu o le tupe lau fionga te mai tai minsta lau fionga le sui pāle mia. Whaua wa ilo tātou ngaluenga o le so. O te whasisilato o le whatatia ese ngaluenga al Palemene, mo lana malolonga masani o le tai au. Natural Samoa water, the taste of nature. O te whasisilatu to e amatalione te urumanga le whono au whaitu la whono. Tari tonu umaua se whasinga malo si ale tautenga ma le taringa sua sa alo atu elpa i ol Palemene ma le tātou mao taile malo longa. Whaftai le atu lana whoai, ai maise o lana wha malo longa wha wau pa i ol tātou maota, malo lon sa. E whatati ese te urumanga le whono au whaitu la whono mo le malo longa le tai au, o tātou o mai mo saunoanga le fionga le minsta o tupe i le tala whaatau au tu o tupe o whaatatia le laulau a whono. O te tāpama le whaaloalo o fionga le minsta o tupe mo lau saunoanga. Whaftai lau fionga i le whonga whetalai mo lo wapanoa. Manatu o le a o le toe tāina i tua le tili. Pe o te toe loto ia le lauti whatulalo i opa ia masa Samoa. Awai le mawhai e se poto. O na wha o popo peto ese le atoa lio o le masina i o mamalu. Wa uma o na tosi lauti ma mamanu whatiti. I le fio ai o lawa fionga i le au mamalu o le malotu tuatasi o Samoa. Lawa fionga tui malele I whano swa lau vi wa le toa le lua ma lau masiofo. Afi fio sui o le fono sui tofia. A fio lawa fionga I le fonga fetalai ma le sui fonga fetalai o le fono usu o Samoa. A fio lawa fionga I le Palemene o le malo Samoa. Le kapeneta mamalu fa Apia minista langolango. A fiola fionga le whaamsino sili ma le laulau o whaamsino. Fio fo I lau fionga le taitai o le tuangai ma lau sui taitai. Ma sui mamalo o le Palemene.
E le whangaloina, le tapua inga le au whainga luenga titofia le atua. O loo whawhale le malu i tu e fia o Samoa. A wā le tau wasuina o le ipumai o le ola. Ai mai se ai le tapua inga tu mua mapule i tu au mala taua. Ai ngai le tai ma le waa au fonti. O whaolulunga o mata ngā luenga, ma whaala potopotonga le malo. Ma Samoa o poto. O te whataalo whātu i le suafa manu malo Yesu Keriso. O le upu e whai le tuavasa. A sasi tānga le sautai. Ua asa le whaiva. A o le upu e whai tuavau. A ilo tanga o le aliseu. Ua e fua le seu. A o la le tuspaia. E ui lava ina o savali i le vano le ata o le oti. O te le fefe lava i se mea le anga. A wā o e whaalangolango i le alii. E whaapei o le maunga o siona i lātou. E le whaanga e tia. Ai tū mau e whaapapau. E ui le tele o lui tau o lo whiangai mai tātou i le neiso i fuanga. Ai tū mau pēa le alofa. Ma le whaamaoni o le atua. I lunga o si o tātou atunu. Laua fionga i le whonga whetalai. E tu sai ma le tū la whono tū mau tasi tol tas. E ia te au le avatele. E whai ai masui o le malo. E tu ina tuai i luma lau laua whono le Palemene mamalu. E tala whātatau au tu o le tupe. Lua o lua ono, lua o lua fitu. Le tātou tala le tupe le nei. O loo atangi ai ngā luenga ma au nanga mo mia. Ina ia sitia le ati na e o le tamau ainga. Mo Samoa Atua. E au fi ai nuu mala le whanga uma. O ainga taitasi ma tangata nuu uma. Mai le whaipa ato anga o lo ngalue. A watu langa tau whonga tau mafa. O whaipisinisi la iti o lo una ia ati nae. O le tupulanga talavou o lo whai ma abe fua Samoa i atunu i whafo. E tofu lava i lātou, ma lo lātou sao, i le ati na ina o le tātou atunu. Laua fionga i le whonga whetalai, e ia te au le abatele, e whailo ai le Palemene mamalu. O le tausanga wha le tupe fou, o le a matali ai le whatinonga, o le taiala mo le lumana i manuia o Samoa, lua o lua ono, lua o lua fitu, i le lua o tolu tasi. O le nei taiala fōu o le o mai o io, ma manino ai taiala au tū. Wa ave i ai le wha mua le malo, mo le isi 5 tausanga. Ma o lo atangi ai fo i ala fua, e tali atu ai ilu i tau wati nae, o lo o afia ai pēa le tamau a inga o le atunu. Wa wha mautu fo i fofuanga uma le malo, e ala atu i le vainga tau lai, o le nei taiala fōu e wha pēa. O se Samoa e mauwaa lona whaavai le atua, malana anga nuu, e mawhai o na ausia, se tūlanga mausali, saunga le mu, ma manuia, ma moona tangata anu uma. Ma o le whatu fo i leo le ati na ina o Samoa. O le amana ia o tātou tū manga, o le tātou whatu atua i le atua, ma o tātou a inga, ai maise le tiu te tau ave o le petau sia. Tau nuunga le tamau a inga. Laua fionga i le whonga whetalai. A tā pena le wholaunga mo le isi 5 tausanga. E au pēa o na whaailoa nisi o tau nuunga na ausia. I le whaatino ina o le taiala mo le lumana i manuia o Samoa, lua o lua tasi, lua o lua lua, i le lua o lua 5, lua o lua ono. Lea e whaama e ai aiuni lua o lua ono. E tā ua tele le vaenga lea. Ona o le whaatonu folau lea o le taiala fōu. E ala i le sona tā ua, e whaamalo si ai vaenga o ati nae, o loo mo o mia o na una ia. O le au oto i nā tunisi o tau nuunga, mama tāti au au sia. Na whaamawina le si tia o le tamau ainga o le atunu, i le whaatesi ma le 2%, i le whaiunga o le tausanga wha le tupe,
lua olua wha, lua olua lima, e tusa ma le tolu tesi ma le ono piliona tāla. O le sfulu lua masina e tau mai ante se ma lua olua lima, na wha mawai le si itia o le tamau ainga i le tasi tesi ma le valu pasene, o lo atangi ai le ngā solo le leipea o ati nae, e ui le whea ngai ai ma afianga o le le mautonu i atunu o te tele o le lalangi. O le fua o le tau o loa ma au nanga o lo whātu mawina pea i lalo ifo le tapula ai 12%, e peo na wha mawina ai le tasi tesi ma le lua pasene, i le masina o mati lua o lua ono, o se wha i tinga pe a whātu sātu i le tasi tesi ma le iwa pasene, sa wha mawina i le tausanga wha le tupe, lua o lua wha, lua o lua lima. Na whamawina fo i le mālosi o tūlanga o tupe whaanganga i atunu i whafo. Lea na ausia i le tasi tesi ma le ono piliona tāla, i le whai unga o mati lua o lua ono. E tusa lea ma le 15 tesi ma le iwa masina o loa a wina mai whafo. Mo tangata ta whao mai mua mai whafo, na whamawina le au whai, e tusa ma le lua se lau ma le iwa afe. Fitu se lau lua 10 tasi, i le tausanga wha le tupe, lua olua wha, lua olua lima. Whapea tupe maua e tusa ma le ono se lau 5 ma le lua, tesi ma le lua miliona tā la. O le masina o mati lua olua ono. Na whamawina le au whai e tusa ma le se lau 5 valu afe, ono se lau lua 10 ma le ono. Ma tupe maua e tusa ma le 5 se lau 10 ma le ono, tesi ma le lua miliona tā la. O tupe whaamamoli mai whafo, na whaamawina le si tia pea. E tusa lea ma le iwa se lau tesi ma le ono miliona tāla, i le tausanga wha le tupe, lua olua wha, lua olua lima. Ma ua whaamawina foi, le au whainga, e tusa ma le ono se lau iwa 10 ma le iwa, tesi ma le lua miliona tāla, i le iwa maasina mua mua, o le tausanga wha le tupe le nei. O aita alafo le malo, o loo wha awau pea le wha ititia, e tusa ma le ono se lau iwa 10 ma le iwa, tesi ma le 5 miliona tāla, le tu wha atasinga o aita alafu i le whai unga o mati lua olua ono, e tusa lea ma le 10 iwa, tesi ma le 5%, pe a wha atusa i le tamau a inga. Lawa fionga i le fonga fetalai, au wha iwi ul wha ngā solonga le tai ala mua mua, e fia wha o ngāle nei a wanoa tā ua, e oto atu ai ati na e mga luenga te tele na wha atino ina. A wale au sia o tau nuunga au tue 5, o loo au ili le nei ta iala. Mo le sila fia, i lalo le ta iala au tu mua mua, ia wha le leia le ati na enga le soifuanga lau tele. Ua au sia so soani wha pitoa, mo ila atowe ma ale le soifua. E au fia ele si tia al pensione, mo tangata matutua, e tusa ma le 10 afe. Whapea ma le benefiti mo ina atou, e iai a fianga tu mau le soifua, e tusa ma le lua afe, valu se lau fitus fu ma le 5. I lalo le porkalame mo le fausia ina o apitanga mo ainga 5 vai, e tolu se lau fas fu ma le lua, le au fai o ainga e ma ale lo latou apitanga, wa o atuai lea fiso swani al tatou malo. O le masina o Februari lua olua ono, na whaatino ai le fiso swani, i a inga mo tā penanga le whanau, i le toe a matali ai o a onga i le nei tausanga. Lea sa atu whaina ai se lau 5 sfurtala, mo tangata uma, e tau ala atu i fono whaavae e 5 sfurmaltasi, i lalo o porkalame mo le ati nae o i tū malo. Mo le tausanga whale tupe lua olua 5, lua olua ono, na si itia le 10 miliona tāla. Le vai ngā tupe whaanganga, mo le porkalame mo ngase awina atu, mo tonga fitinga i atunu i whafo. Ina ia mautino ai le maua pea o avanoa, mo le mamalo le atunu. O loo mo mia le sosoani whaapitoa whaasoifua ma lolo ina. Ua mai asainia ma lienga ma New Zealand, initia ma fiti, mo ia au nanga whaapitoa. O loo whaawau pea le sosoani el malo mo a onga uma, e tusa ma le 10 tesi ma le 5 miliona tāla. Ina ia si tia ia wanoa i tūlanga taua o onga, mo alo ma whanau.
O loo lango sua mai ai ava noa whaaskol sipi, ua maua I lalo le po kalame mo ati na e tu malo. Whaapea maisi po kalame whaale awa onga, mo isi to mai maanga vaa whaapitoa. O ia vaenga uma, o loo aunga, I le whaanga vaaina o tangata whainga luenga uma I le atunu. Ma o le auna ia, I le wha mauni ai o le fuafuanga, mo le siitia o to mai maanga vaa o tangata whainga luenga uma, lua o lua lima, lua o lua ono, I le lua o toluiva, I le lua o whaasfulu. O isip so soani mo ainga, na tui nā tuai le 1 miliona tāla, I le whaala putonga mo whale a Samoa. Ina ia si iti ai a wanoa mo le whausia ina o apitanga fau mo ainga. Ai mai se ainga to tele. Na whailoa le mawalunga le mana onga mo le neiv so soani. Ina ua whaamawina ai le fitus fulfao ainga, na whaamanuia ina talusanga, mo ia no ngā tupe e maa ia inga. E tusa lea ma le wha tesi, ma le wha 10 miliona tala lo nā au whainga. O loo whaatupla ia pēr talusanga e anga vaa I lea so soani. Ma ua atangi ai le tā ua le nei langolango. I le siti ai o tūlanga le lei o apitanga. Ai maise le siti ai o le soifua le lei ma le tamau ainga. Na tui nā tufo I le vai ngā tupe le ofisa mo le ati na inga o pisinisi la iti a Samoa. Mono no ngā tupe fiso soani mo pisinisi la iti e tusa ma le 3 miliona tala. Ma ua whaamawina ai le lua se la uono sful ma le iwa o pisinisi la iti na maua lea fiso soani. Na tui nā tufo I le sful 3 miliona tala I le whale tupe mo le ati na ina o Samoa. Mo no ngā tupe fiso soani mo pisinisi o lo awina atu o loa I whafo. Pisinisi ngā osi o loa, o pisinisi tau whātau anga tele, māti nae tau tangata ta whao mai mua mai whafo. Mai tolu sful pisinisi, ua wha matu atu iai lea so soani. O le ta iala au tū lua, whaalau tele ina o tamau ainga, ma ngafa tau lima ina. Na wha mawina le tūlanga le leipea o le tamau ainga, ona o le langolango o nisi o ta alonga wha avao malo. Lea na tali malo ai Samoa, e pei o le ta amilusanga wha ai tūlangi el paskeki. Mo I lātou e lalos fu fitu tau sanga. O le suenga siampini o le wha anga tama o le pii, wha apea le tau vanga wha avao malo, mo si ngā ua mea mamaka. O ia wha anga tama, na si iti ai le numera o I lātou nasia si mai, wha apea le si iti au nanga wha pisinisi, e pei o whalital malo, o whai pisinisi tā vale, maisi pisinisi la iti. Na whamawina fōile sful pasene, na whātupla I ai le au whainga o tangata whainga luenga I tutono o Samoa. Lea na au sia le lua suvalu a wheono se lau sful maleono, ia te sema lua o lua lima, pe a whātusa I le lua sful ono a whe, ma le fitu sful lima, na whamawina ia te sema lua o lua whaa. Na whātina fo I le malo nisi o ala fua, e una ia ai le whātupla inga o loa ngā osi I le atunuu. Ina ia whātele ina ai o loa e au winatu I whafo. E au fia I nei tau mawhainga, le whaavaina o le whaalapot putonga, mo o loa au winatu I whafo o Samoa. Ma le whausia ina o le whale whapitoa, mo le tāpena ina o loa I a tele. O ia ngā luenga, e so soani tele lea, I le tāpena le leia ma le malu te wina o loa au winatu I whafo. A wale au sia o tapula a talawhea ngai, ina ia whaalau tele ina aia wanoa mo o loa tau whātoanga e au wina atu I whafo. O le taiala au tūtolu, saonga le mū ma le whātuatua ina o pūlenga le lei. Mo le puipuinga o nuu mālala whanga, o lo whaatino pēr le whaalau I loa whaalau I tele, I le atu nuu atoa mo le te e atu I whala au whaasaina. Ma o le whaatāua fo I lea le mālo, e ngā lulue so tau au ai mai tu tino uma o le atu nuu. Ina ia tau fia, matafi e sea le nei whawhi tauli mai si o tātou atu nuu. O loo whaawau fo I le pōkalame o le pola pui pui, mo le tui titia o le sawa aina o tinam tamaitai, talu mai o ke topa lua o lua whaa.
Na tsala ina fo'i le ofisa whapitoa mo au nanga tau puipuinga le ngata I whale I tua sivi. Ia Februari lua olua ono. E una I ai au nanga tau puipuinga ma le wha amalo sia o tu la fono I sava. O ati ina e wha teknolosi ino na wha ngā ina, wha pea tu langa tau puipuinga, o loo ave pea I ai le wha mua. Ma le afso soani tele lea I le wha tinonga o le fuafuanga, mo puipuinga tau wha teknolosi, lua olua lima lua olua ono, I le lua oto tasi, wha pea le whainga wha vai, mo wha matalanga ma teknolosi, lua olua lima lua olua ono, I le lua oto tasi, e peo na wha alau I loa aloa ia aperila lua olua ono. O le whainga pa anga wha abao malo ma le atinu o Pelis, lea na aloa ia Februari lua olua lima, wha apea le whea ngainga, tau whi malanga inga I le vātea ma le malo Amerika, lea na sainia le masina o mati lua olua ono, o loo wha ailo atuai le wha alau te leina pea, o whainga pa anga le lei, ale tata o malo, ma atunu o te tele o le lalalangi. O loo wha awau fo'i o na munmuta ia le malo, ia le wha atinonga o ngā luenga, e tusa ma le wha ngā solonga manino, ma pūlenga le lei, ma o le awha amalo si atili, le wha atinonga o le whainga wha avai, ma fuafuanga wha atatitia le atunu, e te e atuai I whainga wha ala atua. O lea whainga wha avai o le awha o si ai a la fua mo suenga, e fō I ai ni wha sea unga, e ono tuu ina mai, a ngai au nanga ese al malo. O le ta iala au tū wha, si o manga malupuipuia, masuinga o le tau. O loo wha au pēa tātou ngā luenga, mo si o manga mautu. E au fi ai le wha aleleia ma le puipuia o puna vai whanua, e tusa ma le ono se lau eka. Wha pēa wha atinonga, o ala fua e tu I titi ai a fianga o le tau, I ta tono vaenga ma oti uma o le tamau ainga. O te sema lua olua lima, na whaalau ilo aile li poti lon tolu o Samoa, mo ana tapula ai saufanga ai le whaititia o a fianga le tau. Ma o loo whamauina ai fuafuanga uma, mo le whaititia o kasa o ona, o loo a fia ai suinga o le tau. E au fia ai ati na e tau malo si anga whaafowina, whaapea le tomai. E tāpena ai nuu mālala whanga, mo le tali atu ia fianga o le tau. O isi ati na e tau malo si anga whaafowina, o loo au fia ai Palemene mo nuu mālala whanga. O loo whaawhainga tā o na o iai le tise, whaapea le whaapi ina o mō li e ola I le la, I le taulanga o Apia. Le maketi fōwi sa walalo, lea na talaina le masina o mati lua olua ono, o loo whaolaina atoa le whale le malo si anga mai le la, ma o se ati na e mua fo I lea, tau malo si anga whafowina, mo whale te tele le malo. I le tali atu I a fianga le tūlanga whale tono le tise, e peo na moli mawina le tau sanga taluai lua olua lima, o loo whaatino le whaamatu ina ato tau I tau tupe, mo o loa alui le tise a pisinisi ma inga na afia. O loo whaawau fo inga luenga whaaleleia I afi le tise, whaapea le whaatatitia o fuafuanga, mo le mataitu ina le lei o ia a seta tele. O le taiala au tū lima, tūlanga I ngā luenga le malo, maati ina e tele. Ua whausia I whaalaputonga le malo, o loo nafa, maati ina e tele. Ia fuafuanga mamao a wale whaatūlanga ina le lei o ngā luenga tele. Ina ia mausali ma le lei ato atoa. Le tu ina ato au nanga mo umia le malo. O isi ngā luenga tele le malo lo whaawau, e au fia ai le whaaleleia o awala tele matali ngalu. Whaapopo iai ma awala ngalue, maati na e o wafu, e ala atu I le Palemene, mo ati na e ale tu malo. Le whaalau ilo ina o le upenga tu whailangi mo whaamatalanga mo au nanga le malo. O loo na ia ai le whaonga ina o au nanga wha teknolosi. E whaawhainga o fie ai le tuina mai o whaamatalanga I le mamalo le atino. Lawa fionga I le whonga whetalai. O ia taunu unga uma, o loo atangi ai le ngā lue whaatasi, o I tūtino ese.
E au fia ai mā tātou pāanga mo le atinae. Wa fausi ai fo i se whaavai mausali a wale tātou fō launga mo le lumana. Painga tau lai o le tamau ainga. Lawa fionga i le fonga fetalai, masui o sufono. Le tamau ainga o le lalolangi, o le ofuafua e ono whaatupla ia i le tolu tesi ma le tasi pasene i le tausanga lua o lua ono. Ma le tolu tesi ma le lua pasene i le tausanga lua o lua fitu. O lo atangi aia a fianga o fe ese a inga mataua whaavao malo o lo whaau au pia. Ma o le a whaatupula ia ai le mautonu i tūlanga tau fe whaataua inga. Tūlanga i atina e tau tupe ma le tamau a inga. Ona o ia a fianga mai mea o lo tutupu i le lalolangi. E ono si itia le mu le tamau a inga mo le tūlangi el Pasifika. Mo Samoa la Bahia o lo fuafua e si itia le tamau a inga i le tolu pasene mo le tausanga wha le tupe lua o lua ono lua o lua fitu mai le lua tesi ma le vanu pasene o lo fuafua mo le tausanga wha le tupe lua o lua lima lua o lua ono. Ma o lo fua nga i le whaatinonga o ati nae ma ngā luenga wha mua mua le tai ala fau mo le lumana i manuia mo Samoa. E ala atu i le ngā lulue whaatasi whaapaanga ina ia whaasafua peso soani mo le soifuanga lautele. Whaalautele ina o le tamau ainga, whaapea le whaatinoina o ati na e tele. Whaavai o le tala le tupe. Laua fionga i le fonga fetalai ma sui sufono, le tala whaatau au tua le tupe le nei, o le a matalia i le whaatinonga o le tai ala mo lumana i manuia o Samoa, lua o lua ono, lua o lua fitu, i le lua o tolu tasi. Le ai fuafua e whaatinoina le whaalau i loa le vai asa fōu. O le nei fuafuanga mamau o loo taula i tai ala au tu e lima, ma o loo langlango ina e vaenga wha mua mua i lalo tai ala au tu tai tasi le nei. Tai ala au tu mua mua a tina enga o le soifuanga lau tele. Tai ala au tu e lua ta mau a inga ngaka tau lima ina. Tai ala au tu e tolu, whaatua tua ina o pūlenga le lei, wha mamaluina o tu la fono, ma le saonga le mō. Ta iala au tu wha, sio manga malupuipuia, ma ia fianga o le tau. Ta iala au tu lima, le lei whaatu langa ngaluenga te tele, ma ngawha tau lima ina tina e te tele ale malo. O le tau no unga o ia ta iala au tu e lima, o loo whaavai ia ngā tausi o le ainga Samoa, po le ainga poto. E whatau ai so tanga ma anga tausili, ai mai se le ngā lulue so tau au, ma le ngā lulue fe oe ai. O le atina e inga o le atu nuu, e le o se matawhai oi na o le malo. Ai o se ngā luenga whai whaatasi, ma tangata nuu uma, a wā le manuia lau tele. E naunau ta inga le malo, e tau ala atu i le nei tala le tupe, ia mausali, ma mautu le tātou ta mau ainga. E mawhai ai o na tali atu i so se lama tianga e ono tupu mai. O lo tātou lo mana i manuia, o lo o yo o tau a au ma o mātou lima. Pe a tātou ngā lue whaatasi, o se atu nue tasi, o se nue tasi, ma se a inga e tasi. E pe o na iai le sini au tu o le tala o le tupele nei, ua whaalau te le ina i le upu a inga. Ia au tasi, i le ngaka tau lima ina, o ati nae. Ta iala le tala le tupe. Laua fionga i le fonga fetalai ma sui mamalu. Au whaau wai le ati nae ina ma le wha mausali ina le wha tupla inga o le tamau a inga. O le au te lenga o le tala le tupe u fola sia i le mauta. O loo wha mauina i le wha silinga o tupe alu i loo tupe maua. E tusa ma le tolu, tesi ma le tasi pasene. O le tamau a inga, mo le tausanga wha le tupe fou. Lua ono, lua olua fitu. O le nei fuafuanga, o le ama whai ai o na ngawha tau lima ina, ati na e whaawau. Una ia le whaatupla ia o le tamau a inga, ma whaatu mauina le mautu o fuafuanga tau tupe. O whainga whaavai ma por kalame o le nei tala tupe, o whaaw senga ina, ine vaenga titele se ono. Mua, tali atu ia afianga o le tau o le suau. E pei ona sila fia le tūlanga ma ale,
o loo whenga iai atunu o le lalolangi. Ia afianga mawalunga o le tau o le suau. Ona o taua whaabao malo i se sae tutonu. E le tau mate, leo o mai lau whanua al Pasifika, whaapea Samoa, o nei whaapitauli. Ona o lea, wa whamao ni ai le malo le fofuanga, e tali atu ia afianga le suau. Whaapea ma le toe te talaina o au nanga le ofisa au tū mo whaalawalawe whaafuasei, ina ia mautinoa le lava le suau i Samoa nei, a o iai i la matianga o le taungata o le suau. E se lau miliona tā la o whaatatawina e fisosoani i ngā luenga whaatino, a le whaala potopotonga mō malo sianga tau e le tise, ma le pūlenga le suawai, ina ia mautinoa le maua pea o nei au nanga tāua. E au fia ai le vai ngā tupe wha leo leo, mo le wha malo sia o le nofo sauni, mo tūlanga onga e ono tūlai mai. Wa siti a fo le lua tesi ma le tasi miliona tala, vai ngā tupe wha atatauina, mo le tali atu i wha lawe te tupu wha fua sei, i lalo mata ngā luenga o lo taula mua i nei mata whaioi. O loo mautu fo i vai ngā tupe le fuafua ina le malo e mawhai o na whao ngā ina pe a mo mia. O le apa awau pēo na tu ina atu le 5 miliona tā la mo whaala potpotonga tau le eletise ma le suawai. Ina ia mautinoa le whaaso polia o nei au nanga i nuu i tua ma i la tau o loo maa ale lo la tau sio manga. O le apa atu mawina fo i le tau o le eletise ma le suawai. Ina ia tu ititia le afianga o ainga, pe asi itia le tau o le soifuanga. E whaasful ma le wha tesi ma le 2 miliona tala, vai ngā tupe mai paanga mo ati nae, o loo whaanganga mo polo keti e whaatinoina e le whaala tonga o le eletise, ma le mta ngā luenga o ngā luenga, whela wa inga ma ati na SS. O nei fiso soani, whaatasiai ma fuafuanga mo le whausia ina no fuanga se tolu. E whaasau ai le malo sianga whaafauina mai le la. Tasi mo Upolu, ma le lua mo savai. E mauti noa ai le mautu, ma le mausali, o malo sianga wha eletise i le atunu. Lua, wha malo sia o nuu mala alfanga, ma le puipuinga lau tele. Lawa fionga i le fonga fetalai, ma sui mamalo le Palemene. O loo wha awau pēo na awe le wha mua le malo, i le polo keti o ati nae o i tū malo. Ina ia una ia le whausia o ati nae ngafa tauli maina, mo le wha atupla ia o le tamau ainga. E au fia ai ma le nau tainga, e wha malo sia pūlenga le lei, ina ia mautinoa o alanga oa o loo wha matu ina atu, o le afua mai ai ni taunu unga mo'omia ma le au ngā. I le tausanga wha le tupe lua olua fitu, e siti ai le vai ngā tupe mo le nei polo keti, i le se lau ma le 2 miliona tala. E o ngatasi lea ma le wha moe le malo, ina ia au sia le se 10 miliona tala ale i tū malo, i le mai ai o tausanga e 5, o le paia inga se 10 ma le valu. O le nau ta inga o nei fuafuanga, ina ia whaatino ati nae, e patino i vaenga mo o mia i tū malo. E pei o tū langa tau whaatoanga, ati nae o tangata ta whao mai mua mai whafo, whaatino ina o ngā luenga tele, o sio manga, ta alonga maa onga, whaapea le soifua malo lo ina o le atunu. O taunu unga le lei o nei fuafuanga, e atangi ai le whaatuatua ina le malo, o pūle ngā nuu mala la whanga, e whaatino ina le nei polo keti. Wa toi whaawa wina nei le polkalame o le ulua i se lenga, e tau ala atu i le mta ngā luenga o whaatoanga. Ina ia wha mausali ai le lava o tau mawhai te tono le atunu, ma ia si itia le ngau sia o loa tau whaatoanga. E le ngata i lea, e 4 miliona tā la le vai ngā tupe, ua whaanganga mo le whaatauina le waa mo suenga whaafai ngā whaiba, mo le mta ngā luenga o whai ngā whaiba, ma puna oa o le ngā taifale. O le nei waa, o le afso soani i le mataituina, ma le pūlea ngā whatauli maina o suenga whaafai ngā whaiba,
Ina ia mautinoa le ata o toa le lei, o wha maumaunga mo le wha sauina o le ngata I whale, a wā se manuia o tupulanga whai ai maise o nuu māla le whanga, o loo wha alangolango I le ngata I whale. Laua fionga I le whonga whetalai, o loo whatawa ina fo I le mālo le sao wha ala putonga tu maoti, I le tau ati ina ina o le atu nuu. E awala atu I ala tau ngā luenga whapaanga I nuu māla le whanga. I au nanga tau le soifua mālolo ina, o a onga tupulanga talavou, tina matamai tai. Tangata iai a fianga tu mau le soifua maisi. Ona o lea, ua siti ai le soani ale mālo, mo nei wha la potonga uma, mai le fitu tesi ma le fitu miliona tala, I le sefulu tesi ma le iwa miliona tala. Ua siti nei le soani ale mālo, mai le tasi miliona tala, I le 2 miliona tala. E whamatu atu mo le pōkalame, mo le whausia ina o whale mo a inga 5 vai. Ina ia mautinoa le iai o ni whale saunga le mu, matala whiangai, mo a inga e mā ale le soifuanga. Le taimi le nei, o lo o launga tasia wha amanuianga, mo tangata pensione umai le tolu se lauta ala I le masina. Ma o te fia e whailo atu, le siitanga o le pensione mo I lātou, e fitus fultau sanga malunga atu le mātutua, mai le tolu se lauta ala, I le 5 se lauta ala I le masina. E tusa ma le fitu afe 2 se lau valus ful 5, le whaitau au whai o I lātou, e anga waa I lea suinga fo. Ma o le a mata wha mamaluina, I le aso mua o iulai, lua ono. Lau fionga I le whonga whetalai. O le a pele o whanau la iti mai le amatanga. O se tasi lea o wha mua sili, ale malo, mo le lumanai manuia o Samoa. O na o le tāua tele o waitau sanga mua o le soifuanga le tangata, mo le ati ina o le ola o auina, ma le soifua malolo ina. E tusa ai ma le whaavaa, mo le tapu ina o langa a mata o le whanau I Samoa, lua o lua wha I le lua o tolu wha, e 2 miliona tala le vai ngā tupe, ua fuafua ina mo le amatalia, o le polkalame soani le malo, mo whanau witi, e le vā o le o a ngā I le 5 sina le mātutua. O le nei whamanianga, e au fia ai le 2 se lauta la mo pepe fou pato a whananau. Patasi ai ma le whamanianga wha le masina e se lauta la, e a mata whamamaluina mai le masina o iulai lua ono, ai pato a whamatuu vai ngā tupe, ia Januari lua fitu. Ua whaia lea tūlanga, ina ia mai a tāpena teunga le tūla whono, o le whaala potputonga mo lumanai manuia o Samoa, whaapea suinga mo omia o le sistema, ai mai se tāpenanga le mtanga luenga mo le ati ina o a inga maanga sotai, mo whaamaumaunga o whanawiti. O le nei whaamanianga mo whanawiti, Child Wellbeing Benefit, wa atoa I ai le soani ale malo, mo le puipuinga o soifuanga atoa o le tangata. O se polkalame whamaite, o le taiala, mo le lumanai manuia o Samoa, lua ono, lua fitu, I le lua o tolu o, I le lua o tolu tasi. Tolu, whaamua a o nanga le lei tau soifua malolo ina, hawa onga, ma le whaanga vaaina o tangata mo le lumanai. Laua fionga I le whonga whetalai. I le whaamalo sia o nanga tau soifua malolo ina, mo tangata anu o Samoa. Wa ave ai le whaamua le malo, I le auina mai o fuala au, ma vaila au mo mia, whaapea le whaaleleia o au nanga, male au whaingaluenga. Wa sitia vai ngā tupe fuafuaina mo vaila au ma fuala au, mai le 10 miliona tala, I le 2 ma le tesi ma le 5 miliona tala. Fatasi ai ma le tongina o ai tala futua le mtanga luenga, o le soifua maloloina. Wa whaapopo ina fo I vai ngā tupe whaanganga, mo le toe whaaleleia ma le tausia lelei o whale mai uma, e au fia ai le suia o aseta, e pei o moenga, masini e a malulu.
I lalo le nei tala le tupe, o loo tuina atu pea le 12 miliona tala, mo le awina atu o ngase I atu nui fafo. E le o mawhai o na tonga pitia I Samoa nei. E ala atu I le Pol Kalame, mo le awina atu o ngase I atu nui fafo, o le Overseas Medical Treatment Scheme. O loo whaawa wina foi le lango le malo, mo I lātou ua whaawina mai a ua onga whaasoifua malo ina, ma ua whaanganga iwai ngā tupe. E tasi te si maleono 3 miliona tala, ina ia whaamalusia pēa ngā waa, male le leo nei au nanga. O loo soani mai foi a tātou pāanga wāti nae, I le ofo ina mai o fo mai whapitoa, mo le ato atoa au nanga e tu ina atu. Laua fionga I le fonga whetalai, o le malo si anga se atu nuu. E atangia I awa noa e ofo ina atu I whanau, mo le ola o tauina, mo le poto salalau. Ona o lea, o loo whaawa upea o na whaamua le malo, awa noa tutusa mo wawa onga mo tangata uma. Ma whaalau tele ina ma taa upu tau wawa onga I tūlanga uma. E se 10 miliona tala, le vai ngā tupe, o whaanganga le malo, mo le lango ina o le tolu se lau lua sfulua onga, e au fiaia onga a mata, a onga tūlanga lua, kolisi ma onga mawalunga. O le nei wha o le a wha mautino ai, le whaawa wina pea, o le tuina atua o onga, ma au nanga le lei, mo whanawa onga uma o le atunu. Wa iai fo I le soani le malo I lo nao whainga, e ta I se lau whawhetala, mo le a onga fia malama, ma le loto tau mawhai. Ina ia mautinoa wano tutusa, mo a onga sa wo'o, ma le amana ia o tangata uma. E tasi tesi ma le 5 miliona tala vai ngā tupe, o le a wha amatu watu I whaala putonga, o loo foi nātu au nanga, mo a haoa onga whaawau, o le PSET providers. E whaalau tele inai to mai maanga waa. O le nei vai ngā tupe, o le a lango inai a o onga matata ese. E tu sai ma whainga whaavai o le whaala putonga o tu si pasi tawaloa Samoa. Laua fionga I le fonga whetalai, e se 13 miliona tala vai ngā tupe, o whaanganga mo Pol Kalame whaasko sipi le malo, I to tono Samoa, ma tunu I fafo. Mo whailonga tikeri mua, e au fiai ma wanoa whaasko sipi, mo tangata whainga luenga. Ele ngata I lea, of so soani tau tupe, mo whaala putonga o tangata I iaianga waa whapitoa, po tato professional bodies, e tusa lea ma le lua se lau ma le awhetala. Lua se lau 5 awhetala o whaanganga mo wawa onga whaaperentisi, ma le 8 awhetala mo asosi o tangata whainga luenga. O nei fufuanga whaatatitia, o loo atangia mai ai tau mawhainga le malo, ina ia whaapenga ina o tato o tangata I to mai maanga waa. E whesosoani ai le atina e ina o le atunu. Whaapea le whausia ina o se Samoa, e sili atu o na malosi ma mautu. Wha malosia pūlenga le lei, wha masinonga tonu, ma le wha maoni o vaenga taui au nanga le malo. O pūlenga mausali ma au nanga le lei, e tāua mo le ausia ina o le ngapa tau 5 o ati ina e o so o se atunu. O le tala o le tupe lua ono, lua o fitu, o loo whaawa wina pea o na whaatupe ina nei tau mawhainga, e wha malo si ai pūlenga le lei, wha le lei au nanga le malo, ma wano tutusa I so soani tau tū la fono mō tangata uma. E tu sa ai mal fuafuanga mo le si iti o to mai ma ngā waa o tangata whainga luenga uma, lua o lua 5, lua o lua ono, le lua o to luiva, lua o wha o. O le awhatino ina le malo ni awala e wha le leia ma si iti ai le to mai ma ngā waa o tangata whainga luenga uma a wā au nanga tau sili. O le tala whaatau au tu o le tupe lua o lua ono, lua o lua fitu, o le awha awaina i le mtanga luenga o whainga whaiva ma puna o le ngata I whale. Pūlenga al Pol Kalame mo le ati na au I tū malo ma le mtanga luenga. O le ati na ina o a inga ma anga so tai. O nei suinga,
o loo atangi ai whetuna inga le malo, ina ia mauti noa le sili atu o na lelei, le tuu ina atu au nanga mō tangata uma. Lau fionga i le fonga whetalai, o le ami o tonu ma le wha maoni, o lo avea pea ma poutu mō pūlenga lelei. O lea u wha maoni ai le ka peneta le taiala mo le suesue ina u fuala au whasaina, mo le au whai ngā luenga le malo lua o lua lima. E atangi ai le wha mamafa, ma le wha mua le malo, i le usta ia o tūlanga tau sili. O le nei fuafuanga, o le a wha solo lo na whatino ina, i vaenga au nanga le malo. Ina ia wha malo si ai le pūlenga le lei, ma le wha tua ina o au nanga. E le ngata i lea, i lalo le taita inga le komisio tangata whai ngā luenga le malo. O le au na ia le whaatino ina o le whainga whaavai, ma fuafuanga whaatatitia le atunuu, e te tee atuai i whainga whaala atua. Ina ia whaamalo si ai a mionga tatau, ma le ami o tonu i vaenga uma o le malo. O le a whaalau tele ina o soani, e anga wa ai tangata nuu, mo au nanga whaalo ia po le legal aid. I le whaamasinonga e tusai ma le toi ina o le whainga whaavai, ma ua whaanganga ai le ono se lau ma le awheta la. E whaamiliona tā la vai ngā tupe whaanganga, mo le vaenga mua le whausia ina o le whale whaamasino, ma whale whaamautu ai whaamasino i savai. O le whaamoe le malo, ina ia whaawhaingo fie atili au nanga, tau whaamasinonga mo savai. Ma whaititi ai le whemalanga ai i taimi o tau alumanga o whaamasinonga. E ala i nei whainga whaavai, o le a whaau au pēo na whaamalo sia e le malo, tūlanga maualunga mo le ami o tonu. Ma si itia le whaalelea o au nanga lau tele, e au fia ai ma au nanga tau i whaamasinonga mo Samoa. 5. Langolango ina o le whaatupla ia o le vaenga ma oti tau pisinisi, ma le whaalau tele ina o ati na e o le tamau ainga. Lau fionga i le fonga whetalai, o le langolango ina mauna ia o ati na e tau pisinisi te tono o Samoa, o le a whaatupula ia ai a wanoa whai ngā luenga, ma le mauwaa o le tamau ainga. O le whaalau tele ina o a wanoa mō pisinisi tau tangata tā whao mai mō mai whafo ma whatoanga, o lo avea ma vaenga whaamua le talo le tupe, lua ono, lua fitu. O le asi tia le vai ngā tupe mo ati na e o pisinisi, Entrepreneurship Facility, o loo whaangai o ina e le whaala putuputonga o pisinisi la iti Samoa Business Hub, mai le 3 miliona tala i le 5 miliona tala. E whapea fo i le soani mo no ngā tupe e māmā ia inga mo pisinisi la iti, ma feo lolo o loo whaasafu atu e le whale tupe o ati na e Samoa. O leo o si itia mai se 10 miliona tala i le se 5 miliona tala. O si itia fo i le soani e le malo, mai le 3 miliona tala i le 5 miliona tala mo le au whai pisinisi, o lo au ina atu o loa i fafo, e pei o na whaamatu ina atu foi e le whale tupe o ati na e o Samoa. O na ifufuanga mo soani tau tupe, ua manatu le malo, e avea ma awala e whausia e se sio manga, e mawhai ai o na whaalau tele ina pisinisi, ma soani ma losi le ati na ina o le tamau a inga o Samoa. Laua fionga i le fonga whetalai. Ina ia whaawau pēa le langolango le malo i le ati na ina o whātoanga, o fuafua ina ai le vai ngā tupe 10 miliona tala, i lalo le mta ngā luenga o whātoanga. Mo le whausia ina o le whale, te umaluina ai masini, ma whaatino ai ngā luenga whaalileia. Ina ia mautino ai le umi o na whao ngā ina. Ono, whaamalosia ma whaalau iloa le anganu, ta alonga ma whaasinumanga. Laua fionga i le fonga whetalai. O le tausanga whale tupe lua ono, lua fitu. O le atali malo ai Samoa i fontanga whae tūlangi, ma whaavao malo. I lona tūlanga whaataitai fono, ma o se awanua tā ua lea, e whaalau i loa ai le tātou wanga nuu, whaasinomanga, ai maise anga tali malo. E tusa ma le tasi miliona, ma le suva luafe se lautala, le vai ngā tupe u whaanganga, mo tā penanga Samoa, a o alo atu, i ana tali ngā malo.
mo le fontanga le Atua o Samoa. Fontanga al komiti whaatono le Universite o Pasifika i Saute. Fontanga al komiti whaasaionisi al komisi o whainga whaiwa i Sisifo, ma le tonu le mua o Pasifika. Fontanga lona 5 minista o tupulanga talavou o Pasifika. Apia ma le awa onga whaitūlangi mō tūlanga la matia tautupe. O nei fontanga le Aso soani le au whaipisinisi, ma le una ina o le tamau ainga. Wa fofo ina fo iwa ngā tupe lua te si mare 5 miliona tāla, mō tā penanga o le whaamanatuina o le 5 tausanga al tuto o tasi o Samoa, ia iuni lua olo fitu. Ai lua se la wafe tāla mo le te wila ia se tema wa olua ono. O nei aso whamanatu e tā ua mo le whaalau loa ina o mea sina Samoa malana anganuu. Ma o se vaenga e tau lai i tūlanga tau wati nae mo tangata tā whawhao mai mua mai whafo. Laua fionga i le whonga whetalai. Wa whamauina fo i le whaatupla ia o le sao tā ua o tā longa. I le ati ina o tupulanga talavou. Ai mai se le si tia o le soifua lau le lei, whaapea le tamau a inga o Samoa. Ele nā tia le anga i lunga o whaafita auli, o lo whea ngai matupulanga talavou. E au fia ai le uti o vanoa whainga luenga. O le tango fia ma le tua i fuala au whasaina, o sauwanga ma le tau mamao ma o lato o whasino manga. O le ala lea, o le ave pea o le whaamua mua. I le una ina o avanoa e mawai ngā luenga, ai maise o le whao ngā ina o tomai mataleni o tupulanga talavou, a wā se tamau a inga manuia. O le nei tūlanga o lo atangi ai le whabaina o le mta ngā luenga o taalonga, ma la ngā oa mo le fia o tangata. Whapea fo i le amana ia o se vaenga maoti to tono le taiala mo le lumanai manuia o Samoa. Ma o loo whatu mawina pea le vai ngā tupe o ati na e mo taalonga i le 1 miliona tāla mo le tausanga whale tupe lua olua fitu i lango ina ai asosio taalonga ese taalonga whaitaulia i te tono nuu mafio anga taalonga whaavao malo whaapea taalonga o lo tali malo ai Samoa ma tuu mawalunga ai le tūlanga o Samoa i le lalangi. O tōtonga le tala le tupe. Lau fionga i le whonga whetalai ma sui usifono. O le ao o toina atuloa vaenga uma. O le tala whaatatau au tu o le tupe. Mo le tausanga wha le tupe. Lua olua fitu. Tu whatasinga o tupe maua. Tasi le piliona. Lua se lau valu sifuru ma le 5 miliona. Fitu se lau sifuru wafe. Ma le iwa se lau tolu sifuru ma le 5 tala. Whaatupe maui. I tupe maua maasani, tasi piliona, 4 miliona, ma le tolu suwhaape, lua se lau sifuru ma le iwa tāla. Tupe wha mea alofa mai whafo, lua se lau fitu sifuru ma le 1 miliona, ono se lau fitu sifuru ono afe, fitu se lau sifuru ma le 5 tāla. Tu whaata singa o tupe alu i le taimile nei, tasi piliona, 5 se lau miliona, 5 se lau valu sifuru afe, ma le lua se lau valu sifuru ma le valu tāla. Whatupe mai tupe alu whaaltu la fono, se lau 1 sifuru ma le tasi miliona, valu se lau valu sifuru ma le 5 afe, fitu se lau 5 sifuru tāla. Polkalame o tupe alu, tasi le piliona, 5 sifuru miliona, 5 sifuru tolu afe, 5 se lau valu sifuru ma le tasi tāla. Tupe whaalu le fuafuaina, tolu sifuru 2 miliona, fitu se lau ma le tasi afe, ono se lau sifuru ma le 5 tāla. Tupe alu mo ati nae, lua se lau sifuru ma le 5 miliona, 5 se lau tolu sifuru ma le valu afe, valu se lau 5 sifuru ma le fitu tāla. Whasilinga tupe alu i tupe maua, lua se lau sifuru ma le 5 miliona, valu se lau 1 sifuru ma le 5 afe, tolu se lau 5 sifuru ma le 5 tāla. Mai whaatupe ina mai whaune ngā tupe māma, e whaatupe ai ngā luenga tau wati nae. I le whaasfuru ma le tasi miliona, wha se lau 5 sifuru tolu afe, fitu se lau fitu sifuru ma le 1 tāla. O tupe so soani tu sao ma le tala le tupe, 5 sifuru 5 miliona, 5 se lau valu sifuru afe, fitu se lau 5 sifuru ma le tasi tāla. O fesuia inga o tino i tupe le malo,
se lau sfulu ma le wha miliona, tolu se lau iwa sfulu ma le wha afe, fitu se lau valu sfulu ma le fitu tā la. O le au te lenga le tala le tupe, mo le tausanga wha le tupe lua ono, lua olua fitu, o loo wha mawina ai se wha silinga o tupe alu i tupe maua, e lua se lau sfulu ma le lima, tesi ma le miliona tā la. E tu salea ma le tolu tesi ma le tasi pasene o le tamao ainga. I lalo le awibi o wha maumaunga o tupe le malo o le GFS. Wha mai o tupe maua, lawa fionga i le fonga fetalai. O le nei talo le tupe, o lo atangi ai le nau ta inga wha awau le malo. Le fatu mauina o le pasene mo le la fonga wha popo i lunga o loa ma au nanga. VHST, ma la fonga i lunga o tupe maua, income tax. E pei ona sila fia o tupe maua maasani, o loo whaalangolango i ai le whaatupe ina o ngā luenga whaatino, maati na e le malo. Mai tūma wai le whaamuamua i le una ia o lona oina e tau ala atu i le whaamalo sia o le mulimuli tainga o ta iala ma whainga whaavai tau la fonga e pei ona mata i tue le mta ngā luenga o tupe maua ma le mta ngā luenga o tiute. Wa whaamawina si tia mawalunga o tupe maua mai la fonga i le 0.5% mo le tau sanga whaal tupe, lua olua ono, lua olua fitu. E au fia ai ma le 12% whaopopo i lunga o la fonga mo ta paa lea e a mata wha maluina i le aso mua Januari, lua olua fitu. O lo iai fo i le nau ta inga, o le asi tia le la fonga o tupe maua mai te tongi fua pauina, o au nanga le malo i le whapasene i te tonu o le tausanga wha le tupe. Ngā luenga whaatino, māti nae, o lo o ave iai le wha mua. Lawa fionga i le fonga fetalai ma sui mamalo le Palemene. O le au te lenga o tupe whaalu, o whaatatawina mo le tausanga wha le tupe, lua olua ono, lua olua fitu, e tusa lea ma le tasi, tesi ma le 5 biliona tā la. O le nei au whainga, o loo au fia ai ma tupe whaatatawina, mo polo keti tau ati nae. E whaatupe ina e paanga mo ati nae. O lo atangi ai se sitanga e tusa ma le lua sfuru ma le tasi pasene, pe a whaatusa atu i le tausanga wha le tupe, ua mawai. Lawa fionga i le fonga fetalai. O le a o wau ili nā tuloa vai ngā tupe, ua whaatawina mō mata ngā luenga, ma whaala potonga taitasi, mo le tausanga wha le tupe, lua olua ono, lua olua fitu. Mua. Matanga luenga o whaatoanga, lua 10 miliona, fitu se lau tolu su fitu wafe, se lau maleono sfulu tā la. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, se 10 miliona, fitu se lau fitu sfulu male fitu wafe, iwa se lau sfulu male tasi tā la. Ngā luenga whaatino e tuina atu isi vaenga, 5 miliona, tolu se lau fitu sfulu tolu wafe, male valu sfulu male tasi tā la. Mai au fia ai le whaala putonga o suenga whaasai nisi. 5 miliona iwa se lau valu sfulu male tolu wafe, male valu sfulu male tasi tā la. Lua se lau wafe mo le sosaiete mo le puipuinga o lafu manu. Se lau 5 sfulu wafe mo le whaala putonga o tina whai pisinisi. Lua sfulu wafe mo le asosio whai whātoanga Samoa. Lua sfulu wafe mo le asosio tamaitai whai whātoanga i Samoa. Ngā luenga ia vea ai masui o le malo. 2 miliona, 5 se lau valu sfulu ono afe, se lau ma le ono sfulu ma le valu tā la. Mata ngā luenga lona lua, mata ngā luenga o pisinisi, a la manuia ma leipa. 2 miliona, tolu se lau wha sfulu ma le tasi afe, ono se lau 5 sfulu tā la. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 1 miliona, fitu sfulu tolu afe, ono se lau tolu sfulu ma le whātā la. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga, se 10 miliona, fitu se lau wha sfulu afe, se lau ma le lua sfulu ma le lua tā la. Mai au fia ai le soani, mo le ofisa o tangata tā whau mai whafo, 2 miliona, 5 se lau afe, se lau ma le lua sfulu ma le lua tā la. Wha se lau 5 sfulu afe, mo le whaala putonga, o le au whai pisinisi a la manuia o Samoa. 5 se lau 5 sfulu afe, mo le whaala putonga mo le atina eina o pisinisi la iti.
Se la wafe, mo le whaala putonga o pisinisi ngā osi o loa. Se la wafe, mo le asosi o pisinisi whaltani maa loa Samoa. Lua sfulu wafe le so soani, mo le whaala putonga o pisinisi o sala whai. Lua sfulu wafe le so soani, mo le asosi ale au whai manua Samoa. Ngā luenga e vea ai masui o le malo. 2,500,000 se lau lua su fitu wafe. Valu se lau iwa sfulu ma le whātā la. Matanga luenga so tainga, ma wha matalanga wha teknolosi. Se fulu ma le tasi miliona, wha su whaafe, wha se lau ono sfulu ma tolu tala. Ngā luenga wha tino mta ngā luenga, 2 miliona, iwa se lau valu sfulu ma le valu wafe, 5 se lau tolu sfulu ma le fitu tala. Ngā luenga wha tino tu ina atu isi vaenga, 3 miliona, tolu ma le afe, 5 se lau sfulu ma le valu tala, mo le ofisa o le pule wha tonu. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 3 miliona ma le whasu luafe, wha se lau ma le valu tala. Mata ngā luenga wa onga ma ngā nuu, se lau 3,5 miliona, wha se lau ma le fitu afe, 3 se lau ma le iwa tala. Ngā luenga whatino mta ngā luenga, 2 ma le fitu miliona, 3 se lau 3 afe, 2 se lau 2 ma le 3 tala. Ngā luenga whatino e tu ina atu isi vaenga, 2 ma le tasi miliona, 3 se lau 7 whaafe, 5 se lau ma le lua tala. Mo le Universite o Ao Samoa, se 10 ma le 7 miliona, 2 se lau afe. Pulenga whailonga ma le tuspasi tawaloa Samoa, 2 miliona, 2 se lau 7 ma le whaafe, 5 se lau ma le lua tala. Se 10 miliona, mo le sosoani al malo mo aunga. Se lau wafe mo le loto tamawhai, se lau wafe mo le aunga fia malama. Tasi tesi ma le 5 miliona, mo le au nanga mo aunga whaawau. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 1 miliona, 7 se lau ma le tasi afe, 2 se lau 2 ma le whaatala. Tasi tesi ma le 5 miliona, mo sko sipi a whai aunga. Tanga luenga o ta alonga malanga oa, mai fia o tangata. 10 miliona, 2 se lau 10 afe, 2 se lau ma le 2 ma le lua tala. Ngā luenga whatino mta ngā luenga, 2 miliona, 2 se lau 3 ma le 2 afe, 1 se lau 2 ma le 3 tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 1 miliona, 7 se lau 7 ma le tasi afe, 7 se lau 2 ma le 2 tala. 1 miliona, mo le sosoani, yati na ese o talonga. Matanga luenga o tupe. 2 se lau 7 ma le 1 miliona, 2 se lau 5 ma le 7 afe, 1 se lau 2 ma le 7 tala. Ngā luenga whaatino le matanga luenga, 2 ma le tasi miliona, 5 se lau 7 afe, 3 se lau 10 ma le lua tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 2 se lau 5 ma le 4 miliona, 1 se lau 5 afe, 3 se lau 7 ma le 5 tala. Se lau miliona mo le tali atu I whaafita auli o le malo sianga. 5 miliona ma le 2 afe, 4 se lau 1 fitu, mo le whaamanuianga, mo le au mātutua, pensione, ma tangata iaia fianga tu mau o le soifua. 2 miliona mo le whaamanuianga mo whanawiti. Se 10 miliona mo le whaala potopotonga, mo le ati na e pisinisi laiti, ma le whale tupe mo le ati na ina o Samoa. 1 miliona mo le whaala potopotonga o whale ale malo. Se 5 miliona mo le whale tupe o ati na e Samoa. 2 se la wafe mo le whaala potopotonga mo komiti whaatonu. Matanga luenga le vai fafo ma fe whaata wa inga. 3 miliona, 2 se lau 2 whaafe, 2 se lau 7 ma le valu tala. Ngā luenga whaatino am tā ngā luenga, 2 miliona, 5 se lau 5 fitu afe, 5 se lau 2 ma le 5 tala. Ngā luenga whaatino e tu ina atu isi vaenga, 3 miliona, 4 se lau 2 whaafe, 4 se lau 2 ma le 1 tala. E au fia le soani ale malo I le pulenga o oloa a wina atu I whafo Samoa. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 2 miliona, 2 se lau 2 ma tasi afe,
valu se lau tolu sifuru ma le fitu tāla. Ma tanga aluenga le soifua maloloina. Se lau valu sifuru ma le tolu miliona, fa se lau lua sifuru ma le iwa afe, ma le iwa sifuru ma le lua tāla. Ngaluenga whaatino am tanga aluenga. Se lau tolu sifuru ma le fitu miliona, tolu se lau wono sifuru lua afe, fa se lau lima sifuru ma le fitu tāla. Ngaluenga whaatino e tu ina atu isi vaenga, se fulu lua miliona, se lau lima sifuru whaafe, valu se lau iwa sifuru ma le fitu tāla. E au fia ai le so soani le malo, i le whaala putuputonga whaavae tau patunga o Samoa, se fulu tasi miliona, fitu se lau ma le whaafe, valu se lau iwa sifuru ma le fitu tāla. Se lau afe mo le koluse mumu. Se lau afe mo le Society o Kanesa i Samoa. Se lau afe mo le Caution Trust. Se lau afe mo le Meti. Lima sifuru afe mo le whaala putuputonga mo le soifuanga manuia o ainga. Ngaluenga ve ai masui o le malo. Tolu sifuru tolu miliona. Iwa se lau sifuru ma le tasi afe. Fitu se lau tolu sifuru ma le valu tāla. Se fululua miliona mo le pol kalame mo tonga fitinga i atunu i fafo. Matanga aluenga o whaamasinonga. Lua sifuru tolu miliona, lima se lau tolu sifuru ma lima afe, iwa se lau lua sifuru ma le iwa tāla. Ngaluenga whaatino matanga aluenga. Se fulu ono miliona, iwa se lau sifuru ma tasi afe, fa se lau tolu sifuru ma le whaatala. Ngaluenga ve ai masui o le malo. Ono miliona, ono se lau lua sifuru whaafe, fa se lau iwa sifuru ma le lima tāla. Wha miliona mo le vaenga mua mua, mo le fausiaina o le whale whaamasino i savai. Ono se lau afe, mo le soasoani, mo au nanga whaaloia. Matanga aluenga puna oa whaale natura, ma le sio manga. Lua sifuru lua miliona, lima se lau ma le ono afe, lima se lau lima sifuru ma le lua tāla. Ngaluenga whaatino le matanga aluenga. Se fulu tolu miliona, iwa se lau lua sifuru valu afe, lua se lau lima sifuru ma le valu tāla. Ngaluenga whaatino e tu ina atu isi vaenga, lua se lau afe. Lima sifuru afe mo le whaala putonga Samoa ma toke lau, mo le toe whao ngā ina ota e ngau si ai o loa. Lima sifuru afe mo le whaala putonga Samoa, mo le pule a ina ma le toe whao ngā ina ota la foai. Se lau afe, mo le asosi o sua vai tu maoti. Ngaluenga ve ai masui o le malo, valu miliona, tolu se lau fitu sifuru ma le valu afe, lua se lau iwa sifuru ma le whaatala. Matanga ngaluenga o ele mafuanga whanua, se fulu miliona, ono se lau lima sifuru ma le valu afe, fa se lau lima sifuru ma le fitu tāla. Ngaluenga whaatino matanga ngaluenga, ono miliona, valu se lau sifuru ma le ono afe, fa se lau valu sifuru ma le whaatala. Ngaluenga ve ai masui o le malo, tolu miliona, valu se lau fa sifuru ma le tasi afe, iwa se lau fitu sifuru ma le tolu tāla. Matanga ngaluenga o leo, fale pui ma le ola toi fuataina. Ono sifuru lima miliona, fa se lau ma le valu afe, fitu se lau ma le ono sifuru ma le lua tāla. Ngaluenga whaatino matanga ngaluenga. Whaasu wha miliona, tolu se lau iwa sifuru valu afe, valu se lau iwa sifuru ma le iwa tāla. Ngaluenga whaatino e tu ina atu isi vaenga, se fulu lua miliona, iwa se lau valu sifuru ono afe, ono se lau ma le lua sifuru ma le whaatala, mo le pulenga o ngaluenga whaatine i mu i Samoa. Ngaluenga ve ai masui o le malo, valu miliona, ma le lua sifuru tolu afe, lua se lau tolu sifuru ma le iwa tāla. Matanga aluenga le Palemene ma le kapeneta, se fulu wha miliona, valu se lau valu sifuru fitu afe, iwa se lau lua sifuru tāla. Ngaluenga whaatino matanga aluenga, valu miliona, lua se lau lima sifuru tasi afe, ono se lau lua sifuru ma le fitu tāla. Ngaluenga ve ai masui o le malo, ono miliona, ono se lau tolu sifuru ono afe, lua se lau iwa sifuru ma le tolu tāla. Lua tesi ma le 5 miliona, mo le whamanatuina o le tuto o tasi o Samoa. Iwa se lau lua sifuru ma le 5 afe, iwa se lau ma le valu tāla, mo le fale lo mitusi ale malo. Matanga aluenga o tiute.
Se fulu miliona, ono se lau valu se fulu malwhaafe, lua se lau se fulu tala. Ngā luenga whātino le mta ngā luenga, iwa miliona se lau tolu se fulu malwalu afe, iwa se lau tolu se fulu malima tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, tasil miliona lima se lau whāsul lima afe, lua se lau fitu se fulu malima tala. Matanga luenga o tupe maua. Se fulu miliona, lua se lau tolu se fulu mal tolu afe, valu se lau, valu se fulu mal lua tala. Ngā luenga whaatino le matanga luenga, ono miliona, lima se lau fa se fulu mal tolu afe, tolu se lau, valu se fulu mal lua tala. Ngā luenga vea ai masui o le malo, tolu miliona, ono se lau iwa se fulu afe, male lima se lau tala. Matanga luenga o ati na ina o a inga maanga sotai. Se lau lua sefulu ma le lua miliona, iwa se lau ma le lua afe, fitu se lau, fitu sefulu ma le lima tala. Ngā luenga whaatino le mta ngā luenga, 5 miliona, iwa se lau ono sefulu afe, ma le fitu tala. Ngā luenga whaatino e tu ina atu isi vaenga, se lau sefulu ma le 3 miliona, ono se lau ma le lua afe, ono se lau lua sefulu ma le whaatala. E au fiaile se lau sefulu ma le 2 miliona, 5 se lau valu sefulu lua afe, ono se lau lua sefulu ma le wha. Mo le pulenga o ati nae, mo i tū mālo o Samoa. Tolu se lau wafe mo le sango, lua se lau wafe mo le soaswani mo le toomanga mo e popua ngatia, se lau wafe mo le mapu i whangalele, se lau wafe mo le mapu i pulotu, se lau wafe mo le senese, lua sefulu afe mo le fono e kalesia so whātasi, lua sefulu afe mo le nuanua o le alofa, lua sefulu afe mo le Salvation Army, lua sefulu afe mo le asosio tangata e pole vaai, lua sefulu afe mo le asosio tangata longonoa, lua sefulu afe mo le asosio whawhawhine i Samoa, lua sefulu afe mo le toifuatainga o le tupulanga talabou, lua sefulu afe mo le asosi whaaliliu upu i le ngangana whaitanga Samoa, lua sefulu afe mo le soulto, lua sefulu afe mo le tōwhasinisina, lua sefulu afe mo le pokalame o tupulanga i a Keriso. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 3 miliona, tolu se lau wha sefulu ma le tolu afe, se lau ma le wha sefulu ma le wha tala. 2 miliona mo le pokalame mo le fausia ina o fale, mo tangata nuu 5 vai vai. Matanga luenga o ngā luenga, whelawa inga mātina e tetele, tolu sefulu ma le 7 miliona, ma le wha afe, se lau ma le iwa sefulu ma le valu tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 7 miliona, iwa se lau iwa sefulu ma le tolu afe, se lau 2 sefulu ma le tasi tala. Ngā luenga whaatino e tu ina atu isi vaenga, 2 sefulu ma le valu miliona, ma le fitu tala. E au fia ai le sefulu 7 miliona ma le fitu tala, mo le pulenga whelawa inga i le lau ele ele. 5 miliona mo le whaala potpotonga o pulenga o sua vai. 5 miliona mo le whaala potpotonga o le malo sianga tau ele tise. Tasi le miliona mo mea whainga aluenga tau saunga le mu, mo le pulenga o le malai wa alele. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, tasi le miliona, sefulu tasi afe, ma le fitu sefulu tala. Lua se lau afe, mo le whaalau tele ina o vaitafe. Matanga luenga mo whaala potpotonga le malo. Sefulu tasi miliona, lua se lau ma le whaafe, valu se lau, wha sefulu ma le fitu tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 2 miliona, wha se lau sefulu ma le tolu afe, valu se lau sefulu ma le ono tala. Ngā luenga e vea i masui o le malo, 4 miliona, fitu se lau iwa sefulu ma le tasi afe, ma le tolu sefulu ma le tasi tala. Official law ia sili, 1 miliona, iwa se lau ma le 5 afe, tolu se lau, tolu sefulu ma le valu tala. Ngā luenga whaatino le mta ngā luenga, 1 miliona, fitu sefulu tolu afe, ono se lau, tolu sefulu ma le fitu tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, valu se lau, tolu sefulu ma le tasi afe, fitu se lau ma le tasi tala. Official
malwhātala. Ko mesina o sulwhainga. Tasili miliona valu se lau fitus ful malvalu afe, lima se lau fitus ful malvalu tala. Ngaluenga whaatino le ofisa, tasili miliona, ono se lau mal lima afe, lua se lau tolus ful mal lua tala. Ngaluenga eve ai masui o malu, lua se lau fitus ful mal tolu afe, tolu se lau fas ful mal ono tala. Komisio tangata whainga aluenga le malu, luas ful miliona, lima afe, fit se la wonos fuma lima tala. Ngaluenga whaatino le ofisa, 5 miliona, fa se la tolus fuma tasi afe, fit se la wonos fuma tolu tala. Ngaluenga eve ai masui o malo, se ful 5 miliona, lima se la fitus fuma fa afe, male lua tala. Sful tolu miliona, mo por kalames ko sipi el malo, lua se la wafe, mo asosi o tangata whainga luenga. Ofisa whai numera wha mawina, 2 miliona, lua se la fitus fulma 5 afe, ma le valu tala. Ngā luenga whaatino le ofisa, 5 miliona, 5 se la lua fulma le 5 afe, tolu se la ma le lua fulma le valu tala. Ngā luenga e ave ai masui o malo, tolu miliona, fit se la fas fulma 5 afe, ono se la valu fulu tala. Lua te si 5 miliona mo le tusi ngā ingoa o le whaitau au whai o tangata. Lua se la wafe mo le fuafuanga mo le restala tele o tangata nu o Samoa. Komisio tau futa inga o tula fono. Tasi miliona 5 se lau fitu su 5 afe, 5 se lau lua sulma lua tala. Ngā luenga whaatino al komisi. Tasi miliona, lua se lau ono sulma 5 afe, ma le tolu sulma 5 tala. Ngā luenga eve ai masui o le malo, tolu se lau sfulu afe, fa se lau, valu sulma le fitu tala. Mata ngā luenga o whai ngā whaiva, mapuna o le ngā tai whale, valu miliona, ono se lau iwa sulma le fa afe, valu se lau 5 sulma le tolu tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, tolu miliona, lua se lau lua sulma 5 afe, 5 se lau lua sulma tasi tala. Ngā luenga whaatino e tui nā tu isi vaenga, lua sulu afe, mo le asosio tautai e Samoa. Ngā luenga e ave ai masui o le malo, 5 miliona, fa se lau fa sulma le 5 afe, tolu se lau, tolu sulma lua tala. Tupe whaalu le fufuaina, lawa fionga i le funga whetalai. E tolu sulma le lua, te si male 5 miliona tala, le vai ngā tupe o wha leo leo, moni vai ngā ele fufuaina. E tusa lea ma le tolu pasene o pol kalame o tupe alu. Tupe alu i ati nae, lawa fionga i le funga whetalai. O lo wha moe si tia vai ngā tupe tu ina mai e paanga, mo le ati nae le lua se lau sfuma 5, te si ma le 5 miliona tala, e lango ai vai ngā wha mua le malo. O le neisi tanga, o lo atangi ai vai ngā tupe, mo le vai ngā maoti o le malo sianga, e fesoso ani lea i le tali atu i whawhita au li tau malo sianga, e au fi ai ma le wha mua le malo sianga whawhowina. O lo au fi ai foi ma le pol kalame, mo le si tia o tā penpenanga, e tali atu i suinga le tau, ma whaalawe lawe whawhose, i le tu langi al Pasifika, po le prepare. Polo keti mo ati na e vaenga ma oti o tupe i Samoa. Polo keti mo le malu pui o so ta inga wha teknolosi. Polo keti mo le fausia ina le whaatano mai a lawa. Feso soani mo le ati na e tu langi o vaalele sevili ma au wala tutele. Polo keti mo le whaalelea o le wafu whaavao ma aloa Samoa. Ma le pol kalame mo le wha maalo sia o vaenga tau tupe o Samoa. Ele ngata i lea, o lo ta pena fo ele polo keti mo le toe whaalileia o au nanga ma puinga wha ele tise. Pol kalame mo le wha malusia o au nanga tau soifua manuia o tangata lau tele, ale vaenga ma oti o soifua maloloina. Feso soani mo le fausia ina pol kalame mo wa onga ma tangata ta whao mai mua mai whafo. Polo keti mo le fausia ina o awala titele ma awala lau papa. Polo keti mo le siitia o so soan tau tupe mo pisinisi. Ma le siitia o so soan tau tupe mo le tali atu i suinga o le tau. Lawa fionga i le fonga whetalai. O le 2 miliona tā lau vai ngā tupe wha mea lopa mai paanga mo le ati nai.
Ua patino lea i le whaatupeina o ngā luenga vaenga ma oti tausoifua maloloina. Oa awa onga, whaatoanga ma whainga whaiva. E tu sai ma le whaamua mua le malo. I le una ia o taunu unga fofuaina. Ma le ngafa tau limaina o le tamau a inga o Samoa. E tu sa ma le ono sfultasi miliona tala. Peso soani i tu sa oi natu. I whaala potopatoma tu maoti. Ala la whanga mafio anga taitasi. A wā le whaatinonga o ati na elaiti. Whaamua mua a nuu ma la la whanga. Laua fionga i le fonga whitalai. O le mausali o le whaangai o ina o tūlanga tau tupe le atu nuu i tau sanga o tuana. O whaititi ai le tūlanga la matia o le ngawhatia e Samoa. O na tutongi ana no ngā tupe. Mai le tūlanga mawalunga i le tūlanga whiololo. High risk to moderate risk. Na ausia lea matati al tau sanga lua o lua wha. Ona o le leo le pule ina o tupe alu. Fuafuanga o tupe tutongi mo no ngā tupe. Whaapea le whaatino ina o suinga tala whengai. I whainga whaavae. Mo le pule ina o tupe le malo. O luma atu le tau sanga lua o lua lima. Sa whaamatu ina mai le whaltupe le lalai. Po le World Bank. Ma le whaltupe o ati na e o Asia. Asian Development Bank. Peso soani whaamea alofa ilo na atoanga. Pe tai e tu sai ma le mawalunga le whaangai o ina o tūlanga tau tupe. E peo na tā ua ilunga. Ua suia i nei ai a inga o nei so soani. I le 5% whaamea alofa. Ma le 5% whaune ngā tupe e mā mātului. O le nei whisuia inga, wātangi ai le whaatuatua ina o Samoa e ana pāanga mo le atina. I le pūlea le leo ana i tāla. Ma whaapea o na mawai a wanoa e whaatupe ai atina e whaamua mua. E whaasfuru maltasi te si ma 5 miliona tāla le au whainga o whaune ngā tupe mā mātului. O ma whai na tu ina mai e sosoani le whaatupe ina o le tala whaatau au tō le tupe. Laua fionga i le fonga whetalai. O le awha awa upea o na whiutanga i le malo. Maana pāanga mo le ati nai. A wale wha amautu ina o sosoani fōwe na tu ina mai. E whaatupe ina i ati nai wha amoa mua le malo. E mawalunga le wha amoe moe. O nei whiutana inga o le ama whai fōi na wha amausali ai. Le whaatuatua ina o tātou whainga whaavae. Ma pūlenga le lei. Ma siti ai tūlanga manino ma le tali atu i whaatinonga o fuafuanga mo whainga whaanga. Laua fionga i le fonga whitalai. E tū maupea le nau ta inga. Ina ia whao ngā te tau wala ngā oa le malo. Ina ia mautinoa le whaasopolia o le atunu i whaamanuianga o ati nai. O le ala fuasili o le neitala le tupe. E le o i whainu mera wa whaailo atu i le aso. Ai o le tau nuunga o ngā luenga o fo ina atu mō tātou tangata. E le ngata i te tono nuu mā la whanga, o a onga, maota ngase ngase, pisinisi, whaapea le lautele o le atu nuu. O le au whaatulanga ai le lufi-lufina o le neitala o le tupe. Mo se tina matua o lo tausito o tasi whanau wala na whanau. O se tina o lo tau abe le leoa whaingatā le soifuanga. O se tamā o lo tau mate pe whea o na fuafua lana whaasoa. Se ia au lia le isi vai aso. O se talavou o lo tau sa ili le avanoa. Mo sona lumana i manuia. O se tama, o se teneiti, o lo mo i saunga le mu. Ma le a pele ina. Laua fionga i le fonga petalai. Masui mamanu o le Palemene. E pei ana whaelo atu i taimi wa sola. Wa tātou iai le vai tau o le mautonu. Ona ulu i tau te tele i tātou tamau ainga. Ai maise o tātou ainga. O lea e au ai o tātou au tasi. I le ngapa tau li maina o ati nai. Au wā se lumana i manuia o Samoa. Laua fionga i le fonga whitalai. O te tuina atu le tala whātau au tu le tupe, lua ono, lua olo fitu. I le laulau a whono le Palemene o Samoa, mō la o tō whātou whala inga. Ia whaamanuia mai le atua, i le whaamanatuina, o le ono sifu whātau sanga o lo tuto tasi, soifua ma ia manuia. O
O te tuatula I atu lau whionga I le whonga whetalai. Manatu o se tai au esele nei. O le tala whaasolo pito o le whono usu o le Palemene. Ina ua talia le talasanga le whionga le Palemia ma le kapeneta e tau ala atu I lau whionga le whonga whetalai. Mo se awanoa se I fola ai se au te lenga le tala whaatau o le tupe o lo tala noa ina nei I le ngangana whaperitania. Ina ia mana ia ai tātou paanga mo ati nai, ai mai se I po I Samoa, o lo TATTE I so se tafo le lalolangi. Mr. Speaker, honourable members of Parliament and the people of Samoa, today marks a significant and historical moment in our nation's parliamentary journey. A summary of the budget address in English is presented for the first time in Parliament, reflecting not only our commitment to inclusive communication, but also our recognition that Samoa's development story is one to be shared widely beyond our shores. At a time of global uncertainty, Samoa remains steadfast in its commitment to resilience, inclusiveness, and long-term sustainability. Samoa's progress to date has been reinforced by stable economic performance, strong remittance flows, and the continued support of development partners, demonstrating confidence in the country's sound fiscal management and governance. Mr. Speaker, this budget marks the start of the new pathway for the development of Samoa, 2026-2027 to 2030-31, with the vision of achieving a highly resilient, inclusive, safe, and prosperous Samoa, grounded in the Fa Samoa and faith in God. The government is not promising that today's budget will solve all of Samoa's development challenges, but we are committed to addressing existing and emerging challenges in order to create a more resilient economy that can withstand internal and external shocks. Ultimately, it is how we respond together as a country and as a community and as Ainga that determines our future. Therefore, Samoa's 26-27 budget is presented under the theme of Ainga, accelerating inclusive growth and access, which sets out a clear and unifying direction for the nation, one that places people, families, and communities at the center of development. Mr. Speaker, the core of this budget is an economic strategy built around 6 key policy thrusts, including empowering communities and strengthening social protection system, investing in human capital development, quality education, healthcare, and workforce development, strengthening governance, justice, and public sector integrity, supporting private sector growth and economic diversification, promoting culture, sports, and national identity, and the response to the fuel supply crisis. The focus remains on ensuring that public resources are used effectively and that the benefits of development are felt across the country. The true measure of this budget will not be in the figures presented today, but in the results delivered for our people in our villages, schools, hospitals, businesses, and communities. For Samoa's diaspora communities, this budget is an invitation to remain connected, to invest in shared progress, and to be active participants in shaping a future where every Samoa can thrive. After all, this budget is for the people of Samoa. Mr. Speaker, members of Parliament, and the people of Samoa, the successful implementation of the budget will require continued partnership between government, communities, the church, the private sector, civil society, our diaspora communities, and development partners. It requires us working together to accelerate inclusive growth and access.
May God continue to bless Samoa and happy 64th independence. Soifua Maia Manuia. Ua whamarol sau noe lau fionga sui Palemene, ia o lau fionga foi o minsta o tupe mo le sau noanga mātango o fie. O te manatu o tini pa o leuto o tini o ma o tini o foi. Ua lolongo whaavatutu I foi maota o e sui le ula, ma o e whorosie malai le tamau a inga whaso soa o le atunu o le isi se furulua masina. Whamarol le pale ma le folau I lau fionga minsta o tupe. Ia manu whai fo mai langi, lau fionga marimtanga luenga. Tu sai mtula fono tu mau se lau tōrus fu maritolu, le a tolo pō fe la fo inga le tula fono tau whaofi o le whātau ina o tupe, lua fe luas fu maleono, lua fe luas fu malifitu. E le titi fo de se furu wha aso, a o tu ina atu le tala whātau au tu o le tupe, lua fe luas fu maleono, lua fe luas fu malifitu, Molo I longa ale komite o tupe maua ma tupe tutongi ma toe li poti mai ai I le fono au au. Tu la fono tau whaofi o teu teunga o tu la fono ele fua ngā whanua ma le si o manga luafe luas funu maleono. Whai taunga mua. O te tāpā ma le whalo alo lau fionga minstau ele mfua ngā whanua. Whaftai lau whionga I le whunga whtalai mo le matou wawanoa. Mua ona u whatalo whatu lau whionga I tūlanga alo ia. E nei vaenga le aso. Whatalo whatu fōi lau whionga sui whunga whtalai. Lau whionga taitai o le malo. Lau whionga le lipa mia mo lau ka peneta. Malu I sui minista. Whatalo whatu fōi lau whionga taitai o le tuangai. Sui taitai malu o le nai tū. Iona tūlanga whalupe. Le ai tū mamalu o sui tuto atasi. Whatala whatu fo I le mamalu o le maawe ese o whaurulunga mtanga luenga alo tatou malo. Ai te nane le Samoa poto le nei vaenga o le aso. Lau o fionga le whunga whtalai. Whaia o masui o le nei ainga o ele mafua ngā whanua. Whatu ai le lafo e whapea. E whaitau ina nei le tūla whono tau whaofi o tau teunga o tūla whono ele mafua ngā whanua, ma le si o manga rua onu, ilona whaitaunga mua. O le lafo lea lau whio. Whalua le whionga ni minsta o sotainga, le minsta o tiute, whapea fo le minsta o pisinisi ma la manuia. Sili po la whaitau ina nei le tūla whono tau whaofi o tau teunga o tūla whono ele, Fua ngā whanua ma si o manga lua afe luas fun mo leono ilona whaitaunga mua. O e ufina ngalo I ai sau no male ioe. Au ese I le ai. Ua manu malo le ioe. Stula fono I teu tula fono ele. Fua ngā whanua ma si o manga afe se lau waluiva. Ina I atangi ai le tu maa vai ino ngā renga tau ave I le vaa mtanga renga ele fua ngā whanua. Ma le mtanga renga puna o whanātura ma si o manga. Ma ina ia ai mo mta upe so tai ai. I tauarumanga whai o le aso fono aso fun malifitu o mati lua fe luas fun maleono. Na fola sia manino ai I tutonu o le Palemene le nei, le lafo o le malo e pe o na fonga ina le fionga I le Palemene, o le taitai o le malo. O le alafo e whaasino tonu I se mta upu tau tūlanga aloa ia. E tu sai ma tūla fono tu mauonos fuma le lima ilo na pui a. Ua mai a whaarua ina le lafo, pei ta ina tolo po mai le mta upu I le naaso fono. Mo le ilo ilonga le fonga fitalai mo sana whaiunga. E peo na manino I le naaso o le nei mta upu e whaasanga I le tai o le tuangai o le suius fono foi lea mo le tu malo palota o le pā. Sui tai o le tuangai o le suius fono foi o le tu malo palota o ano a maalua. Ma le suius fono mo le tu malo palota o faleata tot.
Ua manino le Palemene le ano li o le lafo. I le usta ia o ia inga o tu la fono tu mau. Na whaatino le iloilonga al fafonga whetalai le neimata upu. Mo sana whai unga. Pe ua whesilingia tu langa halo ia. O le mea lea, o te li poti atuai le neimata upu le fono au whai tu la fono. E whaapea lo na taunu unga. Ua whesilingia tu langa halo ia o le Palemene le neimata upu. Tu saim tu la fono tu mau se lau varutasi lo na pui pui lua. O le atu inatu le neimata upu i se komiti o tu langa aloa ia ma mio tau aloa mo le ilo iloina. Ma toi li poti mai ai le fono au le Aso Lua se furu o ke topa lua afe lua se furu maleonu. O ta iala o iloilonga al komiti o tu langa aloa ia ma mio tau aloa i le neimata upu. E au fia ai tu langa nei mua sila le afia ma le so lia o tu langa aloa ia o le fono au fai tu la fono i le nei mata upu. E tu sai ma tu la fono tu mau. Lua, ia sila le afia ma le so lia o winga le mingao e whaasanga il Palemene le nei mata upu. Tu sai ma tu la fono tu mau se lau varu lima ma le se lau varu sfuono. Tolu, sila ia fianga tu la fono pule ma tu langa aloa ia o le fono au fai tu la fono. A feiva se lau ono sfulu e whaata tau lava i le nei mata upu. Wha, sila ia fianga o le nei mata upu i se amionga po ni amionga. E le te tau ona fai e se suyu su fono o le Palemene e tusa o tu la fono tu mau. Lima, sila ia fianga o solia o tu la fono tu mau sfunu le lima al Palemene i le nei lava mata upu. Ono, sila ia fianga o se suius fono o wha maonia le solia o tu la fono, tu langa aloa ia o le fono au fai tu la fono, ma winga le mi ngao e whaasanga il Palemene o le nei lava mata upu. Fitu, tu ina mai se fautuanga tala whengai mo se whai unga le Palemene e tu sai o le nei mata upu. Ma le valu, to e lipo ti mai le komiti o tu langa aloa ia ma mio tau aloa i le fono au i le Aso Lua sfulu o ke topa, lua afe lua sfulu maleono. Tu sai ma tu la fono tu mau se lau fitu sfulu male fitu, o suafa o suis fono o ta ua ilalo ua tō fiam filfilia il komiti o tu langa aloa ia, ma mio tau aloa. Mua, la fionga ia whamasanga leone mati va ili masame o le taitai fono. Lua, la fionga ia whaumuina o papo so nai o eti o le sui taitai fono. Tolu, le tō whaia le nā tai Victor whafo i Tamapua o le suis fono. Wha, le fionga ia tila fono David Hunter, suis fono. Lima, tō whaia fiu whaolatane poni whasio vasa, suis fono. Ono, le fionga ia vui i inga sione i inga o le suis fono. Fitu, le fionga ia motu pua a Henry Afereti Papali'i, suis fono. Valu, le fionga ia Honorable Mau ati fale si ausi pue mai, suis fono. Ma le iwa o suis fono, le fionga ia whalongo a suao ka apiliele lua whalongo o le suis fono. Ua tātou taunu mai whai unga ngā luenga sa whātulangaina mo le nei asu. E ave ai le nei awano e whaleo ai se a nganga whawhitai o le whongawhitalai pa ia o le Palemene i le tau awa mea ina o le tātou ngā luenga i le nei asu. I le tau whailo o le tasi le nei o aso fono au pito sili o na tāua si o tātou Palemene. I le ngata o le unua i aso fono e a matai tau sanga wha Palemene. A o le aso fono fo i le nei e whaata ati ai le tala whaatau o le tupe o le whai ngā malo i le lau a fono a le Palemene. O nā whene leo se upu wha malo whaafitai le usfono pa i o le nei Palemene.
Whawhitai manatu le atunu mo lo tātou walawina. O tātou o taitai na tatofi ma whiri mai e Samoa. E soa le pule ma sufi manuia mo le atunu. E le aise mea ma whai le whonga whitalai pe ana le ailo o tau lango mai. Tātou te wha mau popo a tātou whonotanga. Ma tau a mo whatasi no tātou avenga. Tau a mo whatasi le tātou avenga. Whawhitai le tō whama le utau. Ua lau sa saa whaiva o le nei aso. Whamalor tau atai. Tau tai ae. Ua whamalor whatama soali. Le ase ngā luenga mu whai o no tātou whai. Ia whai lea ma vi inga o lo tātou matai siri. Whamalor on sai. Whawhitai le whaparipari. Pea whai foi wa iai se pati wa sala au nei o le whongwhitalai i taita inga o le tātou ngā luenga. Ia au te whātou ese atu. Aro lofa ma whamangaro i tangata. Poto lava le tautai. Ai se le atu yama. Whaftai atu foi whaurunga ma tanga ruenga ma whaalapo tonga tumaoti o le tātou malo. Ai maise o nisi o le atu nu o tātou ma fota whatasi foi i le nei aso. Ia whamalor Tupua. Samoa malau mai moa whafonga Tupua i mai. Ia o tūlanga whalupe ina. I pa ia whaatara lelei. Pa ia whaare malo ma mamalu whaale anganu. I le afua mai maunga mawarulunga se i pa ia le whanau iti. Samoa nei maso se tafa o le lalolangi. Whamalo te talo. Whamalo Tupua. O tau manuia whaiva o lau Palemene i le nei aso. Ona o lau Tupua ina mamana. Pea whai o whai, wa iai se whaale tono o lau Palemene le nei aso. Ia alo whangia ma wha mangalo mai Samoa. A ar te talo e wha wau, ia tu mau le alofa ma wha manuianga le atua. Ia te oe le atunu e pele. E le whaangaroina au au na uma o lo tātou. O lo tautuaina whonotanga le Palemene i so se aso. E le ai se afu e ma sa afu atu lou le ngangana. O lo se sila le langi la utou tautua. A le nā fo i le tatalo i a whamanuia le atua i lo utou vala awina. O le toi aso le nei o whonotanga le Palemene le maota nei. Whale oai le whawhitai tele i lau fionga le minsta o tupe tau wala atu i lau fionga i le Palemia ma le kāpeneta. Whawhitai mo le whaavanoa ino le maota le nei. I taimi e mo o mia ai le Palemene mo ana whonotanga. Whawhitai at fo i lo fisilo pulenga o mtanga ruenga o tupe. Malau au whai ngā ruenga. La utou lango malosi i taimi o tāpenanga le whai lau tusi o le whono. Masiana au whai ngā ruenga. Mo whonotanga uma le Palemene. Ia sanga whaamanuia le tua i a te outou uma. Whatai leo se leo o anga ruenga o whatali mai mo le nei aso. Ia anga le lei le li. Tā penanga whaawau le malo mo le whaamana tuina o lo tātou malo tutua tasi le nā vai aso. Ia whaamalu pēa le alofa o le tua i fuafuanga uma. Mo moli atu fo i whaamurianga mo le whaamana tuina o le atoanga o le onos fu mo le whātau sanga. O le malo tutua tasi o Samoa i le nā masina fo. Ia whatasi o ia ma outou i so se mea. Ia maua pēa lana pui ngā lofa. Ai tātou te lei toro pō. Fionga le whangwhitalai. Ia, le aua mai tau watu tūlai. Mai la fionga te itai la malo. Ia, sauno ia lau fionga i le ripani. Nā tua lea le tū noa le whaiva o Samea. Wa le lava wa whalalatau. Le matangi le niu mea. Wa le ni tai au ma le tātou whanusu. Nā tu whoi o la le sola whatama o le pō. Le tātou mawhtanga ma le tātou whonutanga. E ta ui ai le tamau ainga o Samoa lea whatoa maea o na laulau. Ala whai alo leo e whai mawhonga o le tātou malo. Fio atu le fionga sui Palemia, minsta o kāpeneta, minsta langolango, ma le whainga malo. Tainane fo i sui mamalu mo le Palemene. E mamoli atu aile nganga whawhitai tele i lau fionga i le whongwhitalai.
E whai foi o lou whaafitai mai, e te tau na whai atu fo i sa mātou upu. Ma se tala e ala i le tau awa mea ina o le whono usu a Samoa. O lea e tata atuli, ma whangu pea le tatalo a Samoa i le ao ma le pō. Pa ia lau whai ngā luenga to tofi a le atua, i so se whata whai taulanga, ma so se tō vine o lo tāpua ia a Samoa. E la ngona fo i le nganga o le mawhanawhana, wā le tāpua inga a Samoa, pa ia i ainga fia, aingo tupu, aingo nofo, aingo pāpā, ma inga ta whai whā. Ai nani le tāpua inga, ainga matama ma inga, leo songa tu mua mapule, i tu au ma la taua inga i le tai ma le vaa o fonti. Lau a fionga le whongwhtalai, o mata fele le alofa o le atua le nei aso. Tātou a mata mai le tae ao i le whātau toa ino se tasi o sui fōu. Tātou tau maa vai ma se tasi o uso. A leo a fofola le tamau a ingo o Samoa. O le tamau a ingo ai lau a fionga le whongwhitalai. O le tamau a ingo o Samoa atoa. Nena mai ei tātou te o mai e lufi me le lei. Ma whaasoa ele me ngata ele le lei. A wale manuia o le tātou atanu. Po i leo le viinga i le tua i le na polo whaasoa. Po i le whaafetai i le tua i lo nā lofa ma lo nā ngalelei. Wa i titi manu, wa lava manu. Sa tātou wau maa, la la tātou tangai. O lele wa tū le whai la. A le whale na mamo i ai Samoa e fia whauso na whale. Ia lau i ula e pei o le whale na ia moa. Pou i toa e pei o le whale na ia moa. Ai ale whale na whai e ke riso mo tātou. Whai mai o le whale pou ilo na whatua e lau ilo na toto. Le ua iai le tātou whalongolongo i le tae au ma le aso le nei. Vi ia le atua i mea o tātou whafafonga ma wa ai iai. Mori ai le nganga whaftai tele e tau wala atu le Palemene, Samoa ma lau tāpua i mai le nei aso. O whai walo filima ia wa lau sa saa. Le ua mātou li poi ma lufi. A wā lou tamau ainga nei mātai au. Mai whea ia mea. Mai le alofa ma le anga le lei o le atua ma lana tapu au tausi mo Samoa. O le ua iai le tai au le nei. Tala whaasoro pito o le tātou tamau ainga. Na whau au whau poe o tātou mātua. O uma le tā la, uma le lua tā la, toru tā la. Uma le afe, uma le miliona. O tātou tala noa i piriona. Ia ua nei a te tātou. Ia tātou mawhau wifo i le nganga loto mawalalo. A wā ana le ai ana nafi, e le ai le so. A le fesiri o lal tātou me whai mo Samoa tai au. Palemene neo le atunu. O le nganga au tū nā le tātou whai ngā malo. Tātou maia, tātou futi manula, tātou su i le ula, mo tātou lafo i le atua. E tini sala ma le whaasolo manongi, e vi ia lo nā lofa ma lo nā ngalelei. A wā le tala leo le tupe leo whātātia i malai. A fo e tāpua i le atunu tālo whae. O upu tau tino nei o le nofo inga nei. Ina u whātau tō le whainga malo. E le mawhai, e le malo, na toi whawana o ia le atunu. Le ka le sia, ma le atunu, ma le malo, o mai la ia tātou si i whātasi le viinga i le tua. Tātou puru lima whātasi o na tau leo i manu, o le ati na ina o Samoa, nei mātai au. Koutou whaafafonga fo i le tāli lala atu, ma le tau mawhai atu e wha malama aisea. E longo ai pulotu le mapu o tai. Ia mata mai matangi se ia pa ia fo le alupo. Aua ne iai se Samoa e le malama i lana tala whaatau al tupe. Aisea e leo sa tātou tala whaatau al tupe. O le manuia, ma le finangalo, ma le ama au o Samoa. Le ua tātou tala i le so ina ia manuia fuafuanga. Ala leo lau fionga le whongwhtelai, e le manofo le tātou whainga malo. Aisea, na matua atu ma iai ma whauwhaunga o tama whanau o le atunu.
O lātou na e ave o wā Samoa mo atai ao. Mori ele ngā ngā te tele. O whionga le minista o tupe, sui Palemene, malaumtanga luenga o tupe. Mai le whaululunga, o whionga soltiti, maltato treasury ato, maltato mtanga luenga o tupe. A malo whail whaiva. A malo lo tō manatu le lufi ina, le wha ma le wha palasi, ma le wha tū, le tō ese ma le wha popo. Le wa tātou tau nuu le tai au le nei. Le wa toa tino le tamana mo le ana. Papa be loa lau tau ngā luenga. Lau tau tiute le nā o le whautua o le malo. Ina ia le lei me uma. A wā o le whaa, o le waa e whautele. Ma o le whale whauwhatasi le manuia. Ai mai se le manuia o Samoa lo tapu ai mai. Lau whionga le whonga whitalai, ia. A whai fwoi ua whapapalangi le launga o le tala le tupe. Apena si lungo tau lumanga le tātou malo. Langa o le tapu ai mai tupulanga la lova oa wa matan tau le loa alfa Samoa. Ai na alfa palangi ma tele iai la tau. Ia manino mamala malama le tapu ai mai Samoa i lalo le tafa e fia o le lalo langa. Ai sea, langa i foi por kalame fena nui o ala tu nei fa se mea. A le upu e vatu le malo. O le upu sa o le na ma le upu fa hi ufo le na. Ala le la o whionga le whonga whitalai wha aftai mo le avanoa. Tu ina mai ai e tala ai le tūlanga le ngangana wha Peretania. Ona o le mea e te tau na whai. Mai le au sina se e pā ia si tangata whtoa whanau mai le so. E te tau na mala malama i tu uma o so se sene apa. O le afu o le atunu e te tau na whamatu. Fufuanga le tātou malo mo lo sirfia la uwhionga le whonga whitalai. Ina nei toe le maua so tātou wabanoa. Le tātou te alo le tātou tūtoa tasi. O mai ana fola le tala le tupe. A wai ele fina ngalo le tātou whai ngā malo. O le a ngā i loa e whai loa i male atunu. E lua whai loa inga te tele whai sala whai. Lua whai loa inga e whai tu mua nei. Mai bala ulia sa moa atoa i whai loa inga i e lua. He sili. Wha malama, to e fola le tala le tupe le na fola nei. Ia aua ne iai se me tasi e le manino i le whafofonga Samoa. Mai amatai, le aso lima, le aso whareile le la sau nei. Mai al tātou tūtoa tasi i le aso lolo, aso tofi, a le aso lima, le aso whareile. O inai amatai, le whelo inga mo mua, tūmua nei. Mai balaulia, so se tangata Samoa. E fia awai a wā le tō lau wina o le tātou tala le tūpere nei. So ai lea ma lea so valu, o iuni, o lea whaia i sāle lolonga. E a fia o mamai ei le i tū sālenga se ia pā ia le whale wha sāle leanga. A so iwa, lea tapu vai tasi me umai ma lea whirungia i sāsena. E a fia o mamai ei le ngā ngaifo, ma le whale vai singano ma whale alupo. Lua le nā o whelo inga sa la whai atoa. A wā le toe lau li wina o le tātou tala le tupe. Mō tūmua nei, o lau whawhasenga, le aso iwa ma le aso sfutasi. E wheiloa i ai le paia, ma le mamalu mawalunga o tūmua atoa. E whia whawhafonga wā le lau li wina o le tātou tala le tupe nei. E le tūpu so, a ua manatu le whainga malo, e te tau o na tūla i le malo ma savari le ala. Wha malama me uma. Le ngā lo telepea, le tau whaaleanga, ma upu whai whaasese. E leo ngā tusai le whina ngalo Samoa. Ma le mea o lo ta oto iai le whina ngalo al tātou whai ngā malo. Ia, whatai lea ma se leo lau whionga i le whonga whitalai. Tātou tūlalata nei le whamanatuina o le tātou tūto tasi. E tasi o aso na whawao whaupoe o tātou matua. Ei tai, walu wa uma le tolu aso, uma le lua aso, o uma le tasi le aso, a wa afaso. Whamoe moe le tātou malo, tātou toe whaafo i le mamalu ma le tau aloa. O le aso, na whaatu ai o tātou matua le taulanga, e tūto a tasi lo tātou malo. O le ala tātou amatai nei, asfareile nei, asto nai, aso sa, aso ngafua, Aso Lua, Aso Lua. Ono aso tau aloa.
O la tātou sauni ai tātou te awe le whawhtai le tua. Ma le whamana tuina o le tātou tūtō tasi. Ma te talo atua i le pai o le tātou Palemene, o lea whato a tātou toi poto mai nei le aso sfuruono iuni. Talo alo i atu, tātou whatasi tia whau tūlanga masani ma tūlanga alo ia. E masani o na tātou tōla wapi ai, mo tātou tū whatasi tia whau o le malai o le tanga mamanu o Samoa. A wā le tātou whatasinga o le tātou tūtōtasi. Ia whatai so mātou leo. O a fo i tā ingo le nei aso mfufuanga o whatatia lau fionga le whongfitalai. Paulava leo le mātou te talo. Ia maua pēr lau tō vai. Aua pēr tū lango lau tō whasa ili, tō whamau, ma tō whatofi mai le tua. E lima taita i nai le Palemene o Samoa. Wha e usa mātou tala o whafonga mai le tātou atunu o Samoa le atunu pele. Tātou whei loa i le malai tia whau. A wā le whamanatuino lo waso. Tūtoa tasi. Na tūla i ai o tātou mātua. A wā le whaasaulo toina o Samoa. Mai pūlenga isi malo au o tātou ola loa. I leo langa sa o loto. Ma le tātou whaavai wa uma na tātou tūmatamanga. E whaavai i le tua Samoa. Tā ape whatuati ma ta tala le whiri le nei aso. Fo lau ilangi mā le paia o le Palemene. Manuia lau whai ngā luenga uma le malo, tā ngā luenga e sese, tai nane au nanga uma, o tō whai walo whirima, whaulu longa am tā ngā luenga, a wā le tautua ino le tātou malo nei mātai au. Manuia le whaafonga mai Samoa ma le Kalesia, so i fua mai manuia. Malo sau noa lau fionga le taitai o le malo. Ka lei pe mwhai na whasimatu. Ia, o le atu watu le avanoa taluani te hui o tātou sori tu la whanu tu mau. Ia, e awa te le atu. Ia, sau noia lau whionga teitai o le tuanga. Tau al mele o le tula e tueilo whionga le whongfitalai. O lo u whamalo atu. Mātu whamalo atu i lau whionga. E le whawhonga o le tātou whono. E lo on sai. Ma le whapalpale. Whamalo fo e tātou Maltanei, e le mana tuan loto nei tai ao, tau rumanga. Malo fo e le sui o vai maunga le tule mai nei tai ao, a matana nga luenga tautua i tātou tunu. A tawana o matu fo is whamalo e tātou talo tupe o a whola nei e lo mamea. Ia o se teimi, ia o le maua leo se mātu awanoa. Whaasoa i fo i ma a vātu le mātu whautuanga. O le mātu ngā luenga le nā, le tūna nei. O le whautua, ma le tua lalo i le malo. Tu sai mal matu tau tonga sa fai i. Sa fai i. Ele tu spaia. Awa matu te fefe tau tala le Hamilton. Ua whaafonga foi le atu nuu le au upu. Ai tasi ale. Tu la fono tātou te muri ai. Tasi ale tu la fono. Al tātou li. E tātou whaalwhani. Whasili fol tangata ia. Po a mai Samoa i le taimile nei. Pawana o lo tala. La tātou tape, whamania mai le tua i le tātou whontanga le nei. Tātou tue whailai, steimi uluma, ona vatu leo mātou tualalo. Mol manui o Samoa, ave ese ai fai me whapito. Ave ese ai fai me whapito. Ai ia tātou whaalwhani. O le whisili, o whaalwhani le tunu le teimile nei. Tali le tua, e tali al tangata le melna. Ngai le taitai o le tuangai, e wha maroa te fōi saunuanga mātanga o whiaro whionga le taitai o le malo.
Ia, tātou se lua ia lua sā, mai a tō manu mo la tātou atunu. Tau ia no tātou whae e atu se ngā ruenga o mai e le nei aso. Mo tātou whātau waa i ao le li e whai lea. Ina ia whai ai le atoa ma le anoa. Ia, tātou whātea ia pisa mo le nu. Ai awen siwa i li i peo le upo le atunu. Ai tātou te lei tolo pō te tāpā ma le whaloalo lau fionga suis fono mo whāsa le leanga nu meritasi. Se e saungia se talo e whai wai le tātou fontana. Tātou ifo matalo. O ifo whaiva matiu te oro Palemene lo mātou atua. Ai mātou te reo loa e se o mātou to e awhi ane. Se o mātou momoli atu le taulanga o le whaaftai o le whaamanu ma le whaanetanga i a te oe. E tu sai o lau tausinga ma lau puipuinga i le soifua ma lo mātou wola. Ua mai a fuafuanga lo Palemene, mātou whaaftai lo wanganga pa ia. Sa loto i le mea nei ua mātou maua i le file mu e sufi ai o mātou langona. A o whaafonga Tupua isi o mātou watunu o Samoa. Whaaftai tele lo mātou watua, whaatou whaala inga ai maise foi o finangalo. Ina ia maua vovonga o aia wale Tupua inga lo mātou watunu. Mātou tatalo le li ie le ongi se lau whanau. A ua mātou wala au ia te oe se i e lofa. Ia e wha maangalo mātou whare tonu. Tonu tangata i ona langona maona manatu peita i ane le tusa o mātou wala ma le finangalo oe lo mātou watua. Mātou tatalo sina matau o lo toto e sausau ina ai o mātou whare tonu. A vea i mātou o tangata wha maangalo ina mo oe mau whe au. Mātou tatalo lea li ie ua e si la fia fuafuanga le nei whai ngā māloa e maise o lou Palemene. O le ata i tasi ma faufolau tangata i lona a inga e maise o Tupua inga Samoa o lou whātari mai. Mātou tatalo lo mātou atua ia mātou folau le manuia, pui ma malutia le soifua ma lo mātou wola i au aoanga le lei. Mātou maua le nofo le lei o le nofo whealo whani e peo lau to e polo inga e tele ia fio i le langi. Ia maua le fia, ia maua le file mui o mātou loto, mātou te sufi ai manuia wasi o mātou watu nuu o lo tapu ai mai. Tapu ao ina le soifua o auna nei, ai maise o le whenga iai o Samoa i tofi, ma tiute ma wala uina ese. Mātou whaia mea uma, mātou manatua o e te wha manuia mo i mātou. Tātou ma oe le nei aso atoa se ia pō. Ona o lau lava suafa Iesu o mātou wole matatalo atuai. Amen. Nā lo whaftai i lau fionga i le minsta lango tu sai fol taulanga mōlia e whai ua tātou fontanga. O te whasisilatu a tolo pōnei tau namanga le whono au whai tūla whono. Se au lia le Aso Lua, aso se funu le ono iuni, lua afe, lua se funu le ono. I le tūla iwa tau se funu i le tai au. Natural Samoa water, the taste of nature.